kidang e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Lamsuh lamtou aneitu in neikai jinge. Gulse tangse lah a eiveng nangma nahi. Thina theimun tamtah lah a eiveng bina, O ka Pakai, neipui hoina akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna ka lhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga ka chan jou ding ima umlou. Ipi kahim, O ka Pathen, ka insung mi ima hilou. Ichan chana neipui hoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. China vana hoima jousea Pathen in eipui le jing nai, lunggel le natona jousea Pathen in eipui le jing nai. Pathen in eipui le jing nai, ama khut tah in eikai le. Aseijui tahsan kichen tah. jui tahsan kichen ta inge, eipui le jing jin. Hahsa toh in nom toh jong leng, tui hat le tui nem pal jong leng, Eden hon nom a leng jong leng, Pathen in eipui le jing na. Pathen in eipui le jing nai, ama khut tah in eikai le. Asei jui tahsan kichen ta inge, eipui le jing jin. Ka thi teng keima Pathen in Jordan lui eipui galkai ding, van in nom a cheng jing tange. Olmo lou aman eipui na. Pathen in eipui le jing nai, ama khut tah in eikai le. Asei jui tahsan kichen ta inge, eipui le jing jin. Inge, eipui le jing jin. Damlai leiset a kahinkho pui dingin, O Leng Jehovah, nang kangai e. Setna lam kichat le manna kichat lah a, van a sem hoi lamsal vang in. Satan seto gal kajo theina dingin, galvon chamkim in, O nei von in lang. Nitin in Pakai nakoma leng kanom, kagam ngai pen chu nangma a aum e. Lei hinkho khel a vantil theng ho lah a, tangpi neilouva vahchoi kanom e. Boina meipi singin lhang tin abom, Eden natna vein kalel e. Kalha among theipon galgam ahin, cholna gam nom kalhun kahse in. Nagam hoi jonin kahung kipan e, hinkho ahin um sot talou ding. Nitin in Pakai nakoma leng. chu nangma a aum e. Lei hinkho khel a vantil theng ho lah a, tangpi neilouva vahchoi kanom e. Kadamsung sotlou cha ahin Jesu, nakeng bula um kanom e. Nathuhil, nathutah le o, nalamtheng chu lei hoina sangin alheng jo e. Kadam lai hinkho abei tengle, nakoma leng dingin neihung puiyin o. Nitin in Pakai nakoma leng kanom, kagam ngai pen chu nangma a aum e. Lei hinkho khel a vantil theng ho lah a, tangpi neilouva vahchoi kanom e. Jan lam lunghel a, huilhi lang hiu hin, nakhotona a sim jou lou ahi. Jan thim salvah van, kho le tui hon jong, naphat nathuguh asei jou pouve. Jing khovah kol ni nou em hoi soh hin, nangailutna chul lou aphongdoh jing ui. Ikimanchahna diu kin gon khatvei hin sim ding kate. Emmanuel in, inlutna le chapa Thangsanglin kum 14 lhinna maicham. Amun pa Khailunmang in, Tuinom Part 2, anikho 7 July 2025 Monday, aphat pung 12 ana kiti chu neokhat na vaigei diu tauvin. Kin thempu Upa Linlal, Chairman KCC Tuinom. Birthday taopehna hi apu Thangsanglin a dinga apu Lhunkholet Haokip Bethel hintin. Kin gon hi phatvop pa Paoneihao, bepa keima kahung hi ding ahin. Thangvah taona imanpeh diuvin Upa Seikhomang, mipi lasah khomna, chena vana hoima jousea ti chu program choiho jouse chun anunga umin hiche lasah khomna hi nungah Vahpilhing in hin lamkai diu hintin. Inkot honna Upa Lenlal, houlimna phat kin thempu hintin, inneite phatna hi insunga minu Tehsepi in phat hin la masan tin, aban le Pa Khailunmang hintin, pute phat Upa Lalminglen Saidan hintin, birthday maicham semna hi Nu Vahneilhing, Thangsanglin a dinga anu in phat hin lahpeh diu hintin, birthday taopehna Thangsanlin a dinga apupa Pu Lhunkholet Haokip ama in phat hin lahpeh pai diu hintin, phat ong chomcha cha hung kihong ding ahin, kipa thuseina hi Pa Sekap insung mipa, phat chaina le mipi ankong taona hi Upa Onkho in phat kha taona imanpeh diu ahi. Tuhin iphat ho jouseu kin gon ahin, tunia ihung lona pen u program ana lut pai jeng u hitin, Upa Lenlal phat ana pe pai pai leng kipa minte. Kakipah uve Pakai, nalungset nei chan uvin. Tuni nikho in boina hahsatna, lungdon lungjin le thi le man hon eiphalou uva, tuna hiche laiya nasohte ni Pa Khailunmang ahin, Nu Vahneilhing ahin, phattheibohna chana in ho sahdoh a uma, chuteng le amani a kona gilaga phattheina boh chapa pen nikho ahi toh kidona, Tuni kin gon le program ho jouse nakhut a kavopsah bang uva, amun le aphat tah a neipuilut tah jeh uvin, chonse le lhinglel hijongle vang, kalunggel ngaito le kathumnau kataonau eilolhin jal uvin, Hallelujah tin namin thangvah in nakoma kipa thu kalhun uvin ahi. Pa loupi lungsetna dim Pathen ka Pathen, kakin gon u kakimanchah nadiu program ijakai simlha um ho jouse, abul a pat a achaina chan geiya thunoh bou tam le van gotwi ho a kona jong suhboi a kaum louna ding uvin, nangman kin gon le program a pang ding ho jouse nalhagao a umpi a, kachai kahseuva nalhagao a kamau neipui diuvin, keiho le kaphat ho jouse nakhut a hung kivopsah in, kasuhkhel u ngaidam thumin, eihuhhing uva Pakai Jesu mina nakoma kathum ahi. Amen. Hiche lai hin kin gon a kijih tha lou khat aumin, hijongle ken hin la paipai jeng inge katin. Tuni nikho hiche lai inkot hanna le chapa Thangsanglin kum 14 alhinna birthday maicham a hung kalsong ho jouse insung bepa hina jal in, kangailutnau le kajanau salam kahin bolsoh kei uvin ahi. Iphat u, boina hahsatna tampi um jongle, hiche lai gelkhoh tah a hung kalsong ho jouse, Pathen in nachung cheh uva nathacholnau le nathilpha bolnauva phatthei naboh tauhen ti chu kahin sei hintin, ikin gon u aban nalut pai kit u hitin, mipi lasah khomna ibonchakei uva ding u hitin, program a anung langa kijih la chu ana sakhom soh kei leng kipa um inte. Pathen in eipui le jing tai. Lunggel le natohna jousea. Pathen in eipui le jing tai. Pathen in eipui le jing tai. Ama khut tah in eikai le. Aseijui tahsan kichen ta. Hinge eipui le jing jing tai. Phat eilahpeh diuvin Upa Lin phat ana pe taute. Emmanuel in thilsoh dang ho le chapa Thangsanglin birthday ngailu ho jouse, tuni kin thempu hin in nabonchauva Jesu min in chibai kahin bol in ahi. Thil tamtah in seipong katin, ajou tengle chomkhat kahoulim nalai ding jeh in. Tunin, hiche in thilsoh lou, apoimona hi ajou le isei diu ahin, thil ajou tengle kitilkhouna jong chomcha inei nalai ding jeh uvin, hilai kin hi tongdoh hitiuvin. Ajou tengle laiya hi hondohna akinei jou tengle, insunga hin mi pakhat ibon kiti le nongkai ding ahin na. Khailunmang pute, insung bete, upa teni, haosapu, chutengle Thangsanglin pute, hiti chun mi tamlou chu khat galun hitiuvin, lai mun chun taona khat iman jou phat le hung toudoh kit hitiuvin, lai muna hi houlimna chomcha iman diu ahi. Tuni hin lai Emmanuel in hiti Pa Khailunmang le Nu Vanneilhing in sum le pai Pathen in ana pe hoa ana sadoh u hiche in hi. Tuni hin keima Pakai lhacha Upa Lenlal in Pa le Chapa le Lhagao Theng min in hiche in hi kahong doh tan ahi. Emmanuel in athinsou Upa Lenlal Kipgen, on 7, 7, tarik 7, lha 7, kum 2025 ahi. Tunin, tuhin, inpi langa, tua jong kasei sei chu galun hitiuvin, in neite toh, lai hin taona chomcha khat gamang ute. Tunin Pa Khailunmang hi, Nu Vanneilhing hi, adam sung nikho uva achenna diu in hi ana sa uvin. Sum tamtah le tha tamtah lut in ana sauvin, tunin jo ahitan, keima kin thempu hina in, nakhut a kahin lhan in, nakoma kahin pedoh tan, hiche in hi nangman mangchan lang, hiche in a kona hi phattheibohna tamtah ahung lhundoh na in dingin tunin, Pa le Chapa le Lhagao Theng mina kahin thengsuh hi, nei hetpi lang nangman neihin sanpi tan tin nakhut a kahin lhan thei ahi. Tunin Pakai lai sung hin, nangma vahchoi in, nangma thangvahna in. Chuteng le hiche lai insunga kona hi, leiset tahsa, chate ho kisomdolna, chate ho, ajou hinkho, ahin mannauva, khantouna le machalna loupi tah mai atohdoh nau in dingin tunin hiche in hi nangin phattheiboh in lang. Chuteng le hiche in hi ka Pakai Jesu Christa hung kit kahsea, ahung kit na ding ngah nau in hi nangin hiche insung mite phattheiboh in nakom katao ahi. Chubana hilai insung hi nalhachate lhunna gihna, chuteng le vaikun na mun hi ding jong nakhut a kahin pedoh in ahi. Chuteng le insung mite lenggam natoh na dinga, gospel kipan thupha pole ho, lhun le na, va le na, chuteng le seina kona hi, nangma thangvahna in dingin jong nakom katao kit u ahi. Genthei hahsa tamtah kithopina in hung hihen lang, sum le pai tamtah lamdoh nau in hihen lang, insung miten damtheina in ahin man na ding, hiche in hi nangman phattheiboh dingin Pakai Jesu min in nakom katao u ahi. Amen. Tuhin eiho siang pulanga ana pot kit tiuvin. Houbung ho ahin temun, houbung ho ahin tepnau chunga hin thilpeh neo khat houbung min hin peng katin. Secretary pa ham loi ho ham ga nganse kima he, jale nganse ding hin, hin pe thut jeng le ken tongdoh jeng katin. Hiche hi asunga hi finance hon sum themkhat ahin heng uvin. Hichun houbung dan chun hitobanga kipana le, hitobanga kin ho ahin tep teng le houbung hin dangka 1000 na, kipa vetsahna kape ding ti ahi jeh in, tunin jong hiche hi, insung mite ala thei khat hung la leu chun phante. Tuni hin Thangsanglin pi le pu, lang hin tou ding leu, um e, amani mel kimu le nom e. Hichun, hilai insung hi ven, Pa Gingkapinthang ahin, chuteng le Nu Santhang ahin, amani a kona hilai insung hiche ho tobang loupi tah mai hung kisadoh ahi tunin. Amani jal in Pathen thangvah pumin, amani chunga hin Pathen min in kipa thu kasei ahi. Ipi a in hi thensuh ngai ham ti hi tunin amasan kaga hilchen nom in. Deuteronomy bung 20 na chang 5 na hoi vet teng le, Mose khang lai hin, gal kon dingin Israel te ana kondoh tauvin, hilai hin Mose le lamkai ho le hilai muna gal lamkai ho hin asei uvin, chuteng le vaihom loi in jong, mipi jah thu asei uvin, athusei u chu hiche ahi. Mihem koi tobang pentah in in thensuh louva, in akisah a thensuh louva akoi am? Hitobang mihem chu aum ahile, a in a kile kit, kinungle kit hen lang, a in chu thensuh hen. Achuti louva ahile gal mun a thi den hen lang hile, a in chu midang a dia kithensuh ding ahi. Masang pen Israel te khang lai a pat, Mose khang a pat in thensuh lou poimo dan hi, tuni chan gei a ho tahsan chaten iga jui u. Deuteronomy bung 20 chang 5 na kona kiladoh ahi. Psalm number 127 na chun, insa hon, insa a Pakai apan lou le, insa hon panna bia asah u ahi. Tunin hichen hi, Pakai panna ana sah uva, amin jong Emmanuel tia hi ana sah u ahi. Pa Khailunmang hi pachat umtah le, het dinga poimo khat sei kit ing katin. Gari achon, agari cho hi, amasapen tah hi, Eco van hi ahin chon, athah lian cho nei hin, Emmanuel, ana tah in, Pathen in eiumpi uve, ti ahi. Hichun tunin in thah lian sadoh kit in Emmanuel in ana sah kit in, hichun Emmanuel chu Pathen in eiumpi uve, ti ahi. Hichun amani le insung mite chate ho Pathen in aumpin, hichan gei hi anpui tan, tuna in loupi tah mai, chenna in dinga, ana sah u, asah sung uva, mistri jong chuteng le, atong ho jong damsel a ana toh uva, chuteng le, sum le pai jong kivat lou beh ana pe Pathen ahi jeh in, tunin Pathen avel thangvah kit un ahi. Hebrai bung 3 na hi vet teng le, bung 3 chang 4 na hin, in jouse chu mi khat sahdoh ahi, ahi cheh in ahi. Ima jouse sahdoh pa chu Pathen ahi, ana ti kit in. Eihon isah u hi sah vang uvin, tuni hin Pathen sah ahi, ti hi tuni amina Immanuel Pathen in eiumpi uve tina ahi. Tunin thil khat ga phong kit ta ding katin, touna hi amun hung neo jep tan na, tou lut dia kilom ho, hung tou lut lom na lang jong hin phei khat tou thei nalai hin na, hung lut uvin lang lang hi, tucha ho lang chun ana ngai ven leu chun phante, kolanga tou ho ho, upa ho le tehse ho phei khat ga mun phamo kasei e. Hiche chu kilom loupi khat kan seidoh hi, adih kadin peh ding ahi chu. Tunin, in kiti hi mihemte dinga chenna poimo ma jeng khat ahi nai. Ahivanga koima jousen in hi kisadoh thei lou, chuteng in jong hi ana kibol doh jou lou ahi. Tunia hiche laiya in hin sadoh, Pa Khailunmang ahin, Nu Vanneihing ahiuvin. Hilai in Pathen in eipeh uva, hilai insunga kidang tah a tuin kavana, phat loupi tah mai eimansah u Pathen ahin. Hiche Pathen chun insung mite Pathen bu hen lang, cha le naote ho jong, government service hen lang, chuteng le sanga hoijo, gospel kipan thupha hen lang, ijakai a kisemdoh na in hi dingin, tunin hiche mun hin Pathen in phattheiboh hen ti hi taonau ahi. Hiche bana, lungdon genthei, lingvai na mun hi da hen lang, thuphalou seilou na, thuphalou jong kisei da na in hi dingin tuni hin, insung mite kilungto tah in kon mang dingin tunin Pathen min in ga tem kit u ahi. Sopi le sopi kipumkhat a achen khom teng iti phat a phat lunglhai um hitam. Luchunga thao mantam kinoh a khamul gei a jol suh jeng tobang, Aaron khamul a jol suh peh a sangkhol chol ngongkol gei a jol suh bep ahi. Zion molsang langa hung phin lha ji, Hermon lhanga kikhol daitui tobang ahi. Ajeh chu Zion a um din Pakaiyin phattheina ahin pen, hiche chu tonsot tonsot ahin ngai tai, Pathen in athutheng phatthei boh peh tauhen. Abul langa themkhat sei kit ing katin, 2019 a chun, hilai in mun hi sah ding foundation bol ding atiuvin, foundation bol ding ni hin, leitu kena keima tah in kana pangin kum 7 lut ahi, hiche kisahna hin. Hichan geiya jong insung mi kim ding bina hin puiya tuna thin soh thei a. Nu le pa, Pa Gengvatinthang le Nu Santhang ho damsel a ga um uva na. Tuna hilai insunga nu le pa toh pi le pu toh damsel a ga pui u hi kidang mong mong ahi. Hichun tunin hilai a, insunga hin Pathen thangvahna in na nahung man uva, chuteng le mi tamtah lunggenthei ho, lengvai ho kicholdohna muna hung pang thei dingin Pathen in insung mite Pathen in phatthei boh tahen. Hichun tamtah kasei talou ding jeh in, tuna kabol fel katoh ti um khante, ngai tin tiuvin, hichun hiche na kona hi, lhagao lam natohna, tahsa lam natohna, chusanga loupi jo tohdohna in hung peh hen lang, tuna hichelai insung mite a dinga hi, chusanga loupi jo, in a hi kipana maicham sem thei dingin insung mite Pathen in phatthei boh tahen. In neite phat, tuhin Pa Khailunmang phat ana pe masa leng pante. Phat chi dang, chi bang tah in kol tah in jeng u hitin. Ipi hile, tuni nikho a, hichelai in Pathen pumpina le mapuina vanga kisadoh in hondoh ding tohgon hung kisemna a, ngailutna neitah a hung ho jouse chunga kaliamna thu kahin phon masat ahi tin. Hiche masang jeh ma chun kimelhetna khat kahin bol masa nom in. Mi tamtah in ihet diu, ihet lou diu ahi in. Amasa in kanu le kapa hung ding masa le phante, kiumkhom lou ahi jeh in na. Ahelou jong i um diu ahin, ama hi kanu le kapa ahi tho ne. Khenkhat in kapa toh hin ucha ahi sa lou ahi. Ucha hilou a kanu le kapa ahi tho ne. Hiche kahin phondoh masa ding te. Abana, kapenna, kapute ding katin. Kapute, kapu Lalhming, Jangdindohpi le phante. Ama hi kanute lah a upa u, len pen pau ahi e. Hiche chu keima langa pendoh ahi in. Ka nute ho, nu neo ho, Khongoi a nu Minglu ho, amaho jong eihung peh uvin, hijeh chun amaho jong khat eihung dindoh peh u le phante. Kipa ume. Ka pu noiya pa Lalruk jong hung dinga kigong, tahsa dammo na nei pum jeh a hung thei lou ahitan. Hijongle pute in hitabang kin gon ho a eihung umpi u hi. Loupi kasa in kakipah lheh jenge, ti chu kahin phongdoh kit ahi intin. Abana Sanglen, tunia Sanglen birthday ahi toh lhona, Sanglen dinga apu, apute lah a alen pen, U Let le a inneipi U Lam, hung ding lhon le phante. Ama hi Sanglen dinga apute alen pen ahi tai. Ajo le apute aneo deu lang ho chu hung dingdoh nauve tin. Abana, keiho Singson sunga dinga ka bulpi pau, Khongjang pa Pu Manga jong ahung lhai in kipa umin, hung dindoh peh u le kipa umin te. Ama hi keiho dinga ka bulpi pau ahi. Abana, kei sating lhunna te, ting katin. Pa Zalien te ahin. Amaho chet hung hi jongle anaopa chate ho ahungin, sopi Lengkhotinlun, hung dindoh peh u le phante, anung lam tah khun atou ve. Amaho khu ka sating lhunna te ahi, ti chu, ahi intin. Abana, ka chenna khojol a ka haosa, ka belpi, Pu Thangjang, ama jong in doh peh u le kipa umin te. Abana, ka kaina houbung, KCC houbung a hin, upa thum aumin. Ajo a, Hatmang Kinthempu chu houbung chairman ahin, chule akoma tou teni jong hi houbung upa ordination ahi lhonin. Athum uvin khatvei hung dindoh peh u le kipa umin te. Amaho kholna noiya hi houbung hi kilamkai kahi ve, ti chu kahin phondoh kit ahi intin. Ipi hile, mi dingin thupi hihen lang ahiloule, imacha kham hijongle, kei dinga hiche in kisah doh hi loupi mong mong ahi jeh a chu, mi tamtah in in lutna, he sum he he a bol ngai am, lop ngai am ti jong tamtah um maithei ahi in. Hiche in lutna kin kibol le, Sanglen birthday kahin kopna pa hi. Sanglen hi 2011 July tarik 7, date 7 nikho a chu keng chet ahi. Hiche nikho toh kitoh chet a hiche in lut ding man ding ti dan a chu tohgon ana kinei ahin, sum le pai nei vang le, hao vang hilou. Lhasam tah kijongle, Pathen in hichan geiya in le lou lamdoh thei dinga eikoi na hi. Tunin hiche nikho a hi Pathen phattheiboh kachan na le, Pathen in eiumpi a eimapuina ho phondohna nikho a kiman lou ding tia kiphongdoh ding ham ti chu lunggel ngaitona kinei jeh a hiche hung kiphong ahin, hiche tohgon le program hung kisemna a kangailut cheng, kakouna a ahung lou umlouvin, ahung lou, ahung theilou ijat ham tah um jongle, atamjo nahung lhah thei uva, Pathen in eiphattheibohna ho, Pathen thahatna vanga kilamdoh hiche in ho neihung kipapina chung uva, avel a nangho chunga kipa thu kahin sei ahi intin, kipa thu sei ding jong kasei seng lou ding aumin, hijongle alhangpi neocha khat kahin sei nomin. Hiche chu alhangpi a, tunia hung kikhom hon jong ihet nom diu katahsan in. Chujongle ajo a la isah u Chena Vana Hoima Jouse a kiti pen chu, phul pot jing, gam pot jing, jan khang jan vai umlouva, lamkah lah, tuikah lah, gin ahen lang, hoilai hijongle, hiche la a hi kilhamon ji a, hiche la hi gari katol puma kana sah ji a, Moreh lang kana lhai lai a vang chu, jan khang jan vai kihung lhai changse a ihung kuk um. Kichatna tamtah, lunghetna, lungdonna tamtah kitoh phat jongle, hiche la hi keiman kachangse a kasah a, lungmong sel a kahung ji a, ji a, tuni nikho a hi, hiche la chu kahin dei lhen a. Pathen in hoilai mun hijongle, kaumna kachena mun jouse eipui le jinge, ti la kahin geldoh a, kahin sah phat le, kalung nopmona ti ding ham, kichatna kanei ho jong, kichatna bei ji. Ahiloule, lungneona kanei ho jong, kalungneona bei ji a, Pathen vanga, hichan gei hi kilhung ahi ti chu kahin geldoh ding phat le, lungmonna, lhamonna kanei phat le, china hi kakilhep ding ahi jeh a chu, tulai a kahin deilhen lai kasei u ahi e. Kapen a kon gollhang lai hinkho chu thuchom hitan, hichea chun inchen hung kisem pan nai pon. Kum 2005 kum a chun, tua kaloinu Vaneilhing toh hin kahung kicheng pan lhonin. Kum 2005 a chu kichenna kanei lhon a, hichea kona chu inchen kahin sem pan lhon ahin. Hichea hin hahsat gentheina le insung vaichat lhahsamna nasatah akinei jin. Hiche chu ahung cheng kha ho le in le keng a khodang hon ihet lou diu ahi. Khosunga kana chenpi sese, acheng lui sese ngal toh. Ka inchen u chu itobang ham. Tua ka masang lai ka inchen u toh chun tua tobang in loupi lamdoh thei dinga hi nei gel lou ding ahi. Kei jong kajan manga kamat jing ahi. Hijongle, hiche kahin, inchen kahin sem nau, thusim kahin sei dung jeh a chu, chu kahin sei pat ahin, genthei hahsatah in hinkho kimangin, neh jong kine mat lou, don jong kidon mat lou, khou khat ni vei, nikhat na khou khat kine chu, nikhat na khou ni kine chu, nikhat na khat vei kine a hinkho kimang, genthei tah in hinkho kimangin. Hichea hinkho hung kiman jing a, ahi laijin katua kati bangin, Pathen in keima dinga eigonpeh Vaneilhing toh hung kicheng lhonin, hichea chun inchen sem ding dan kahin boipi pan lhonin, genthei tah le hahsa tah a kibulphat na ding jong kinei lou, athil khat ibol ding jong sum le pai hi pai pai jing jing ahi. Hijongle, kilungtoh tah le kilungkhat tah a Pathen belbum a na kahin toh lhon a pan kahin lah jing lai lhonin, kakipana mama iti a jong kasuhmil thei lou, tua Vaneilhing dinga a unu, Nemneichong. Ama hin chulai kachen ahi. Dukan ana bol ahi. Chen pasa asa bang jin. Ama dukan bol to in on le. Hiche hung kibulphat le. Nge le cha kihou le ti ahi. Kagel doh nikho le, eina tan chu, kapenpi, kasopi, eina nang, kanite, kagangte, nang koi jongle, ichan geiya ngailutna kachan lam pan ahet lou ahi. Anunga laiya sum holna mun ahin, ahinla, kei inchen hahsat genthei val chu ahet ahi na man la. Hiche jeh a chu, hiche a chu dukan kahin bol lhon a, cha le puri ho, dukan chakhat a kahung kibulphat lhon ahi. Hiche kakibulphat lhon chu, U Chongleng, Neichongjal, ama in mun eina ot lhon a, ama sum holna mun chu adalhah a keini eina peh lhon ahi ti chu. Kahin phondoh masat ahin. Hiche dungjui chun tuni nikho hin ama chunga toh ding bol ding tah kanei ahinla. Kakipana le achunga, kachunga na toh khat na bang le thu na bang kanei jou poi. Hijongle mi la kaphondoh nom mong mong ahin. Hijeh chun, akhatvei chu la kahin dingdoh diu kipa um inte. Ama hi, ama jong tun ji anei tan, cha ni anei ahitan. Vaneilhing dinga chunga chet numei ahin. Hijeh chun keini nupa jong thupi hijongle, phon ve khat kavepi nom lhon a, kakipah nau, kaphondoh nau ahi ti chu. Ahi, antin aman jong, kachung lhon a thilpha nabol uva vang jong, ale ti jou poi. Jong kipa vetsah jal a kahin bol ahi bouve. Ngaito teng le Pathen in hiche kei a eipui a phat kei a koi khat kasah hi tai. Kahung kisoh kha ahi bouve. Abana, hiti chun, hiche a kona chu kahung kibul pat lhon a sum le pai neo neo kahin hol, kahin hol hol lhon ahile. Hiche lai dinmun in kahung kichoh toh thei lhon ahi ti chu. Kahin hol ahi tin. Hiche a kona chun, in chen, lou chen ding, kahung kibul pat lhon in, kahung khangtou cheu, kahung khangtou deu deu lhon in. Ajeh chu Pathen a, nasatah in kabon lhon in, Pathen umpina kathum lhon in, Pathen phattheibohna kahung changtou kei lhon in ahile, gari ho neo neo kahin lamdoh thei lhon in, mi banga lhalou nei jong kahilou, sum le pai muna kitup tah, lhakhat lha hung lhun le hiche jat kamu ding ahi, hiche jat ding ti umlouvin, kahung pan peh lhon in, hotel bou seh seh a chu kidai jong na, kitin jong na umlou, cha le nao ahung kihou nei le, school fee ding, ahilou le, neh le chah ding, sil le chen ding, jat ahung ngai jin. Hiche a kona chun, keima in kakilamdoh jou dou ding hel khat, Tuinom a auto line ahung lhai lut in. Hiche a chun, hiche Tuinom a auto ahung lhai na a chun, Meitei ho kahung jao in. Hiche Meitei ho lah a chun, Phailin a nacheng ahin. Tu dinmun a chu igal ahi vangin, hiche khankho dol a vang chun chu kasuh thei lou. Kiran kiti Meitei khat. Ama chun auto toh ahi. Ama chu ju, ju don don jeng, auto duh da tol thei lou. Hiche phat a chun ajinu hi toh khat nei kakihou uvin. Ken na kakichoh jou pouvin auto hi nei sansah uvin. Tia kaga thum le. Auto chu, hinge, san in lang, lhakhat na hijat nahin pe ding, hiche chunga chu nangin nase ahile, auto man a ikap peh peh le tia kahung kihou lhon a, installment a ti ding ham. Hitia chu auto kahin tol masat peh le. Hiche auto chu kum ni ham khat kahin tol in. Hiche kum ni kahin tol sunga chun, aneo neo mu kham kham kakihol peh lhon in. Hiche lai phat lai a Tuinom a hi auto tol jong ana um behseh nailou, auto jong tam nailou ahi e. Bazar nupi ho chu jingkah lang pung 2, pung 1 makhai pung 2 lah vel a kona hi athah char char jeng. Kho ahung vah le, thao man ding 400 500 chu kaloi ho kipat masang a hi kana lodoh ji ahitai. Hiche chu tabang a kum 2 sung tabang hi pan kana la a, khosung uva nupi mejoh hon jong hetsoh kei diu ahi. Abon tho pen a, tu pen a, jan imut khopna jong umlou. Jingkah ilhun le, avan a lhing te nucha ho ana kithou le, apuri kanu achabol kithopi jou le, atoh toh a kilhai ji, an neh phat. Ahilou le jan imut phat kitup jong umlou a, hitia chu hinkho ana kimang a. Hung kimachal jeng ahin, hiche Kiran kati pa, auto eina pe pa hi. Tua hi um thei ding hihen lang hile, ama um in nasatah chunga kipa thu kasei nom ahin, thilpha abol ahi. Ken jong achunga thilpha kale bol nom ahin. Ajinu jong chun eina ngailu mama in. Lhase a, apuna khat eichoh, kachoh ding le kachoh jou lou ding auto chu. Aman lhakhat na 1000 kasei jongle eipompi, 2000 kasei jongle eipompi. Hitia chu, hiche gari a chu kahung lut pan a gari kahin kilamdoh ahin. Auto chu asum aneo behseh in, cheng 10 10, cheng 5 5 kihol chu in chenna umpoi ti khat in kalungthim a um kei jin ahinla. Inei lam in ajo lou thil khat chu aban kibol be thei lou ahin. Abana isopiu Neopu ti hesoh kei diu hin, Pa Ginpau chapa Neopu chu Tuinom a hung cheng tauvin. Ama dinga chu Vanneilhing hi ani ahin. Hegang auto seh seh natol le na in chen lou ding ahi. Kei Moreh langa business kabol ahin, Eco van khat kilai ahin ti. Hiche Eco van lah ding chu sum kinei jou lou ahin. Loan a ngaito thei ahin, loan a ngaito in lang, hiche bol le chun na hung in chen thei ding ahi bou. Hiche auto natol le neh hung vang chu nangol lou ding, imacha vang nabol lou ding ahi. Ti hin eina tilkhou vin. Ilungthim in adei vangin, inei in alhit lou jeh in ana hithei poi. Hijongle, aman eitil, eitil til jeh chun loan ding hi kahin ngaito tai. Hiche loan kahin ngaitona hin, 25% eimanpeh teitei hung ngai kit in. Hiche laiya chu 25, Eco khat lah dinga chu lakh 4 hisap thim ahin Eco van. Hiche a chun sum hi kahin hol hol in ka inneipi toh. 25% installment ding a, bank a pelut ding kahin mu lhon phat chun, hiche chu kahin ngaito lhon in ahile. A guarantor ding service nei khat ngai. SBI a dosang khat hi kit ngai. Chua chu ahung um le le in. Hiche chun midang lah, hitabang a, iman thei ding kihelou. Tua Hethang, Kaiminthang, Pu Soikam chapa. Ama khu police hung pang ahitai. Ama kadoh a kahoupi ahin SBI lo kala e, tile Thang chu tile guarantor a nei panpi ding. Keiman hoitah a kakisah ding. Kasah jou lou a, itham pat a nang boi a, nang lo chu hol a um kha jongle, nei sun le lou ding. Alha kit le kasah theng teitei ding ahi tia hi. Kakihoupi jeng. Thilpeh ding ima vang kanei lou ding ahi. Midang guarantor a pang le jong sum jong namu mei thei, kei a vang imacha um lou ding ahi, kana ti in. Ama jong, eingailutna jal in loi khat jong kana hei ji uvin. Guarantor dingin ahung nom in. Hiche chun loan a eco chu kahin la tai. Hiche eco kahin la la a chun, kapa hi hadam a hung dammo, paralyze, akhut akeng chat thei talou a. Ajun athah ding lou dok dok le ile le ahung ngai ti chun ana um in. Hiche laitah a chun kapa jong imacha phat lang ahin mano toh kithon in. Eco kalah kahet hetna chu, ipi hile eco a chu Emmanuel ti hi natah ding ahi tin thu ahin pe in. Hiche Emmanuel chu hiche a kona chu kahin chepi pan ahitai. Hichu kasei toh nom ji a chu na. Keima lungchom a kon hilou, kapa in eideisahna le hiche nabol ding ahi tia eithukhamna Emmanuel pa chu. Hiche eco kahin la chu, tua kopu in asei tai. Eco kalah lah a chu amai a hi Emmanuel ti. Chucheng kajih a hiche chu katah, hiche kapa in advice eibol dungjuia kahin tahdoh ahi. Ti jong chu kahin phondoh ahi intin, chen. Hung kisem tou peh a. Eco kitol a jong jankhang janvai umlou a, Moreh toh chulai kah a hetna kilhai a, panna kila jing ahi in. Hiti chun Pathen in neo neo in ahin pui, ahin pui, ahin pui, pui jin. Cha le nao. Tua hin cha le nao nga kanei lhon ahitan, aneo pen, bana nu ana bei ta jongle, Pathen gouchan cha le nao eipeh mong mong chu nga ahi in, tu hi alen pen in BSc asim thei tan, abana nu in 11 asim in, abana pasal pa in class 8 asim in, aneo pen nu hin tukum a class 2 asim ahitai, ti chu. Chomlam tah kahin sei hi intin. Tima bangin, ka inchen u alui lang he hon hichan gei thum dinga he eiginchat lou diu ahi in. Jongle, hiche lai in mun hi, 2015 lah vel a kona chu Marup kana jui lhon e. Hiche Marup chu, kahin jui jui lhon a, lhakhat na 10,000 sena, ahilouleh lhakhat na 20,000 sena, tia chu loan neilou dinga Marup sang ahin jui a thil vai. Ahinla thil loupi khat boldoh dinga chu kisukgim ngai e ti chu, keima ni thupi le kalunggel lhon ahi jeh chun. Neh ding lai kisih lha a Marup kahin jui lhon a, hiche Marup ma chu hiche lai in mun hi 2016 ham, 17 ham pat a chu, lakh 3 le akeh a hiche lai in mun hi kana kilamdoh lhon ahi in. Hiche a chun kahung kikhol kit lhon in, ajo in upa pu in jong asei tan, 2018, 19 a chun hiche lai in mun a in sa dinga kahung kigon pan lhon tah jeh in, leituh kehna, in mun lhandoh le in sah pat theina foundation pat le leituh kehna Pathen henga lhandoh le chu tua tunia upa pu Kinthem pu in eimanpi lhon ahi ti chu. Ahi in tuni nikho a in kot lhonna chan gei aman jong eidampi uva, loupi tah in mi bangin thupi tah in kibol jou hih jongle thei kham kham a kibol le chunga Kinthem pu a pan thei jeh in ama chunga jong kipa thu kahin sei e. Hiche chu alhangpi ahung che dan ahi in, seinom tamtah kanei jin. Thilpha kachunga simsen lou eibolpi, Pathen phattheiboh kachanna ho hi aloupi kasa in. Hiche dungjuia chun, hiche in mun foundation kibul patna dinga leituh kehna in eman, in eipanpi u le, in thilsuna kin a eipanpi u Upa Pu chunga hin kakipah lheh jengin, hijeh chun thupi hih jongle kakipah vetsahna in, pon khat kasilpeh nomin, hiche hi Upa Pu in kipah tah a eihung sanpeh dingin kaga kouve. Ka inchen thei ding le ka khantou ka machal ding eideisah mama jeng. Ka nu le ka pa sangin jong eideisah joi kiti jong isei khel lou maithei. Ama ka nu le ka pan eingailutna banga eingailu ding vang chu leiset chunga chun um sang pouvin tin. Hijongle ka nu le ka pa in imacha eibolpeh thei lou. Nunga jong eigeh khoh teh jongle Pathen henga taona eimanpeh kalval chu ka nu le ka pa a kona um thei lou ahi. Hijongle hiche chungchona eingailu a eigelkhoh, eithopina thei lam tin chenga eikithopi, Patol Haosapu hi ama chunga hin jong kakipah lheh jengin. Ama vanga ti jengin kate. Ama gelkhohna le deisahna vanga hichan hi katun thei ja, hichan gei hi na katohdoh thei ahi jeh in, Haosapu chunga jong kakipah lheh jengin. Haosapi jong hi hung thei le kati nalai ahin. Ahinla Haosapi hi boina dang khat anei ahin tin ahung thei tapon. Haosapu ngailutna vang le khohsah deisahna vanga hichan gei hi katun thei ahi jeh in. Haosapu jong dingdohpeh u hen lang Haosapi. Momoi, amounu, Momoi jong um le, nu khel in hung jing di, hung ding jing hen lang na. Avel vel a hi thei ji talou ahi in Haosapu. Hung dinpeh u hen lang Haosapi la hung man tapon. Keiho chunga thilpha nabolna bangin nakile thei jou hih jongle, nei khohsahna le nei deisahna hi kahin damsung le kahin sunga kasuhmil ding le kahaimil ding ahi tapon, kakipah vetsahna in, nam pon, nam sangkhol khat kapeh nomin, chujongle Haosapi jong hi pon ve peh ding kati lou jongle Haosapi ahi jeng tan, mounu ahungin. Momoi jong nu koma hoi tin naseipeh jing uvin lang na. Neo jep mang. Haosapi jong pon ve khat la kive peh le, lim khat ve kila te po. Keiho chunga thilpha bol le eipanpiu hi simseng lou um ahin. Hiche ho jouse lah a chu alou thei lou. Haimil mong mong, haimil dinga kilom lou beh beh ho bou hung kibol ahin, hijeh chun ngen nahet them diu ti intin. Abana, sum le pai, mihem chu koimacha sum le pai alhing, aning lhing ti umlou ahi. Hijongle, keiho hi lhasam mun dehset, ngaicha mun dehset akihi. Hiche hin sum le pai a khoh chu jai nei kithopi jing jing. Chijat chu kangaicha e, chijat chu neipe in. Hiti jongle, kei nei le neilou thu umlou. Tahsan le tahsan lou thu umlou, ngailutna jal a akhoh dungjuia eina mansah jing jing. Tu teni Helhing le Umang Dijang a um ahi lhonin. Amani chu nasatah in kakipah in. E o, sum hijat kangaicha e kati le, kadin kitna ding lampang boipi louva, gelkhohna eina mansah jing. Amani ana um in, hijeh chun amani jong hi pon lhecha hijongle kaga silpeh nom lhonin, anupa lhonin hung kiti ding toh lhon le phante. Hoi hijongle, kipana jal a kipe ahin, kipah tah a neisanpeh diu tante. Thu kasei nom tamtah um nalai hijongle, sin sei sot behseh tang katin. Kakipana jal a thil neo neo kapeh nom ho bou hin bol jing tang katin. Kakondohna ti ding ham. Kapute, Pu Lalming, amaho hi Marlang ahitauvin. Kiviltona jong ahin, kisuhkhomna jong ahin. Ahivanga chu kavang khat kitna khat chu, eipa uva inop nop sei jongle amaho jong ahe. Amaho jong Hmar pao a nok tai ho in jong kihe kit. Kipao cheh a kihou mat thei na um in nam khat a vang khat um kasa in. Hijeh chun, ka pu, Pu Lalming, tuchan gei ngailutna neitah a eivetkol jing a, ka hahsatna, ka kipana hijongle, tute tia ngailutna jal a eihung tel jing jing thei jeh in, ama chunga kipa thu kasei jin, hiche lon chun kajanan pon khat kahin silpeh nom e, Pu Lalming eihung dindoh pon khat kipa um inte. Ka bulpi pau, Pu Manga, ama jong hi ahat lou thei tah vanga, ka boina hihen lang ka hahsatna kasei ho jong eihetthempi a, nei kithopina ka ngaicha e katina muna jong, kipa damsel lou geija, kineosah tah a, eipanpi jing a, katoh kabolna ho a eihung vethahpi jing jing jeh in, ka bulpi pau Pu Manga Khongjang pa, ama jong pon kaga silpeh nom e. Ka sating lhunna te, kei a kona sating kiti chu umlou ding, gamleng gamsa kap kilou ahi in. Gam jan noiya hi kei jong gamlah ka kichat ji ahi in. Chuchun gamleng a sakapna umlou ding ahi in. Hinlang hitabang kin kanei nikho beh ahi. Ka sating lhunna te, ka upa te, ka phondoh lou le, phondohna ding umlou, kei jong le kei a kona chanvo, achanna diu dang aumlou jeh in. Insung genthei hahsa kihi dungjuiyin. Ama tua ka sating lhunna ding chet pa hung hi jongle, ama hi um hih in hijongle, anaopa tin katin, Lulun hung hen lang. Hiche hi, pon lhecha hijongle, kipah tah a hung sanpi dingin, kaga tem e. Kipana jal a hiche pon hi kahin silpeh tante. Atahsa hoi a hoi, kei thao hoi lai tah chu bang in. Tua kipa thilpeh dan a kahin peh ho bouseh chunga chu akipah kabang thim jing in, ahipoi. Tuni nikho a eingaina ho jouse chunga jong kakipah soh kei e. Thilpha bol ding le thilpha peh ding tamtah aumin hijongle kanei jin athit lou jeh a chu kathei khamkham a kahin bol ahi in. Abol dinga avat jat hamtah jong um nalai in, chong chu kanu jong aum nalai in, jongle ka inneipi Vanneiting jong aumin. Kei sehseh in seichai jeng leng lom lou ding tamtah aum jeng, amani jong ga khenpi jam in katin. Kasei dinga lom, kasei lou um jongle, nei hethem uvin lang, kasei khel, kasei val um jongle, nei ngaidam uvin. Kei phat man chan chu tante, kakipah e. Nal tah mai hi jong lom lai mun a. Hin thei dinga, houin thei dinga, Pathen in damna pha le phat hoi ho eipe jeh in, amasapen in Pathen chu kathangvah in ahi. Tuni hin o, kasei got le sei ding atam mama jeng, kasei seng pon. Sei ding hileng. Nilhum kei a kasei ding hung kei jeng le hi. Chula ngai ho jong ngai khop ding, ngai khop jong um tho ding, ngai lou jong um tho ding hi. Tuchun mama in phabep pi in sei tan. Kakipana hi sei jou lou, sei jou poi, la golpan. Jesu nei ngailutna kasei jou poi, ti mama in Pathen nei ngailutna kasei jou pon. Mipi ho nei ngailutna pon, beng le sopi sanggam nei ngailutna kasei jou poi, tuni hin. Mi banga sei them jong kahi pon, mi kam them jong kahi pon, mi kam mol kahi. Ahinla. Sei ma bangin sumdal ma, ma sam ma ma, Pathen in tuni chan gei in. Kahinkho ahoi nalai in, che in, ajo chun ma ma, sei ta in, che in, foundation sem in. Kadammo in, kagim ma ma jeng in, ahinla foundation sem. Hat lou le, thasam pum in kagaven. Kagaven a chu, o, hi in hi hung kisa jou ding na. Che in hi kamu jou ding nam, tia lung kana gel le, kangaito sang in Pathen in tuni in. Amun ngei le mol ngei a, ipi pa Pathen, aman hi. Kagenthei lai le kahahsat lai u chu. Ui e, hu jong kapha jou pon ahi. Kati ngaito teng le, o, kahung lut, jan hin kahung lut le. Mai thei, che la lut ding lai chu. Lai hi kading in chomkhat. Kamitlhi ahung luang. Kei chu ka ngaito le lou pi ka sa behseh in ka ga lut chu. He pa, ka ba lou lou in hi ga pi ni o pa, na phan lou lou ve he pa. Na cha mi chonse lam vai nu. Mi phajou lou, mi nei mi gou, eng u, mi nei gou ka mana. Tuna he pa hi bang bang a nei ga kithopi a nei pi ho, he pa kei min bang ka tung to na na ka ti. Ka lut to ka pa. Insung ka ga lut ni ka ga vale a hi le. Ka ga lut ni ka ga ka san. Ka mang lam jong abang in, amang te u te ho ka vet kol lai a chu. Ka ling bai dan dan te den thei dan dan chu, sei ding mong mong jong um lou, bia ding jong um lou. Ahin la, Pathen in lampi ei tin te, ling in mi mu ding in hin lal ba, ma jong le. Ka thei kham kham in, nu Chongloi toh. Ti wa sat ta ka ma khan. Ka go nu Chongloi jong. Tuni hin hung ding toh hel lang ei taopi ding jeng, u Kimneichong jong hung ding toh hel ka jong. Hung ding toh hel lou jong, ma hon ka genthei lai ka ding vai lai jong Pathen koma ei taopi va. Kil se a mi hi puma i taona Pathen in ei taopi a. Na sopinu, inu, ta chunga ka ga le hi lou pi in Pathen koma ei kipa um e, na sopinu ei kipa. Ei taopi u khat. Abang a hin ko kaman lai. Ka genthei lai chun mi mama sei hi na man mi jong ei hong lung poi, sopi sanggam ding jong ei dei poi. Ahin la, Pathen in cha nei nei na lai ni jong. Bang lou ma khat thei ko ka tao hi. Adeh sen in. Mama jong asei tan, Vale Lungsang te, Lalnunem, Abigail nu te, Lungsang te jal a tuna hi loupi tah a keini nu cha lai a ka din hon ahi ti hi. Pa Pathen le amaho jal a ding hi ti kahi, na ka vel kahi na ka sa dong hi. Ka sei ma bang in. Pute ka nei hoi uvin. Apu Len ahin. Chuteng le Apu Sei ahin, Apu Lalmau ahin. Chuteng le Api Chongneu ahin. Api Thim ahin. Adang dang pute jong aum soh kei uvin. Pute jouse in eingailu uvin tuni hin. Dopcha panpi hoilou khat, kithopi hoilou hi jeng jongle, ei kithopi uvin, ei panpi uvin, pute jal in, insung in kasung uvin, pute jal min lo nei thei, pute min so thei a ei koi uva. Pute jal le Pathen jal hi, sung cheh lou pa tu sei kit in tuni hin, apute hi le hon len lou pi ma, ma jeng min pute nei kit jongle. Keiho pu nei hi adang behseh in. Ajeh chu an kangol diu jongle ei kithopi uva pute ahiuvin. Katilna tate ho, katute ho jouse hung tin kaboipi pon. Lim le lim toh, ha kho nei um te hi jongle. Tuni hin kalung jong ahel in. Neinu toh, anu neo ten, apu ten, atu san thi hi la le kasim nau i ba jouse a lamkai uvin. Lekha hi la ngaina chan u ahi uvin, ka pang tho poi, ti ho ka le lou pi ka sai. Bol thei lang, lamdoh thei nei leng, apu te khan, thei ni o, thei ni, thei ni, ka lou le lou. Kei a kon in ima pot thei ta hin. Tuni hin ken jong apu te chunga avel avel in kipa thu sei teng le haosapu, baba na jong asei baba khat un haosapu in eingailu mama uvin. Amaho jal a hi. Inte kahi uvin tuna hi cheng hi. Nang kikhop khop nau hi Pathen le haosapu le Abigail pute jal hi ti hi a, avel in amaho chunga Pathen jong kipa thu koi vel se, ti le Pathen. Kisei sei le kasei boi le hin. Hita. Kakipah behseh na in. Pathen koma taona hin mang kati chu. Ahi jeng taute. O loupi pen, hallelujah, kavahcha e, Emmanuel, vahchoina le loupina jouse chonset in nanga ahi jin e Pa. Gilkel dangchah a kaum laiya jong eisumil lou Pa. Twihat le twinem kapal pehna jong eilhakang lou Pa nang nahi Pa. O, tele sil kalen nau, kan le tul a leng nong Pakai, keiho insunga. Tuni hin o, kale baba kimuto louva kaum le, baba kimuto louva Pa. Nangma phattheibohna jal a, mi hijat, kei kakhoto la, kaleito la, hung kou thei ta jeng e Pa, nangma hi ti ten namin loupi kavahcha e Pa, e Pa, keima nachan. Nu lhinglel tah mai, lhasam tah mai Pa. Kalungdei banga jong nakoma kathum thei lou kom tah mai Pa. Ajeh chu kami kammol kahi, hetna neilou kahi, jong kathum tan. Lhinglel jong Pakai, nangin nahung tah in neisanpeh. Tuni hin o, sopi mi hi chung hi ta nangma koma. Kipa thu seikhom a taokhom thei dinga neiga koi tah jeh jong hallelujah Pa, namin loupi kavahcha e, hallelujah Pa. O Pa, hung khom ho jouse, kasopi ho jouse, hoilai. Tahsa le lhagao damtheina lampi in teng le, o Pa. Chapa te ho, tu te ho jong mo. Ave ning damtheina pe jeh jong le, kipa thu kasei le. Pa, loupina le chawihoina jouse nangma hung tang dingin eihuhhingpu Jesu min in kasei ahi. Amen. Tute, thilpeh nahung nei le phat. Tiling, teng le Neichong. Nei le, kasei kit le, Pastor se, Lal, Lalma, Tin, Chu ama advice a luna kibol ahi in na. Jongle, ajou a kasei banga chu. Pu Chong in, hiche in mun a dukan in a um uva chu. Asopi pasal sese a complain khat cha umlouva. Eingailut uva, Pu Chong bol chu apom jing uva hiche chu. 2005 a kona to 2025 chan gei akium thei le chun hiche sung sese chu free a kaum jing ahi na. Chal bok jeng lou a kipana jal a kibol ahi e ti chu kahin sei kit ahi in tin. Abigail Chanthem Sanglin. Atheng na, Uchin la, Uchin umna na. Sangcha nang na pu. A size kiti lou ahi, niam khat tia niam kha jongle. Se phat ti vitan te. Tua in lutna, kin gona dinga hi achaina, houlimna nei dinga hi apu hung hi ding ahi. Hiche hung kichai chai le, tunia Sanglin birthday hi hung kipan pai kit ding ahi. Hichun apu hi sun thah gache jeh chun chomcha khat ana ngah ham ham u hitin. Aban le, apu hung houlim jou jou le, Nu Vaneilhing in maicham semna phat hung kilah pai intin, ajou le, birthday pa taopehna hi pu pan ahin kilah vai pai ding tan te. Tuhin houlimna phat nei dingin Upa Lalminglen Saidan ama phat ana pe pai tau hite. Vawisun hun ṭha tak el Pathienin a mi pek a, hi kan tuilai Manga hai nupa le Rila ra nau malsawmna a ni dawng hai. Hi in thar ropui tak el keini khawmin kan nei phak lo. Anni nupa in thei tawpa thi le thau in pawla ani sak, ani bol hi ropui kan ti khop el a, ka sangpa ka hung hril a, hung hril sak in. Ka sangpa in rang takin ka hung hril a, ka sangpa khun hung ding an buatsai kan mi, amiruokchu damno leiin. Vawisun CT scan an en a tul ding ani leiin hung thei nou a. Kan nu hung thei ding a ka ring le ka hung thei nou a. Ka sangnu ka va hril sa a, ka sangnu hi ka hung hrui ani. Kan sangnu ka nuai taka mi. Ei Pathen thu in Bible in Ekdura inthokin lalthungpha a domkang a tidam ha, chawisangna chu sak tenga inthok an no a, tlang tenga inthok khom an no a, sim tenga inthok khom an no, Lalpa Pathen ani ti. Ei Bible in a mi ziek pek ang elin, an background an hril ta, an sungkuo in a nu khom in a hril a, mang khom in a hril a, ka hre sa ngei ta. Nisien khom Pathen hi a ring um a, Pathen hi a ṭha a. Ekdura um ha, Ekdura ei ti chu, a hnuai nung tawp khawk mi nan dit chak lo. Ekdura ei ti tak hai, tlai a ding khom in ei dit bek bek nawn ni hin Ekdur chu. Chu ngai um khom ni ai sien la, Pathen in a tul a ti hun a chun, a chawisang a la ni ti hi, an mi insung a insuk pek in an um a. Chulei chun ropui ka ti khop el. Thil ropui tak thaw thei nawn in lang khom. An mi hi, tlawm ti ka sangnu a ka thum naw ka nung chawi a, chu ngai chu. An mi nupa hi, a bikin mang le an nuhmei, theng peng kan ta. Chun, kan program sem dan lem chun ka sangpa hi ṭawngṭaina nei pek tu dinga, ka nei ri rung deu ana mi rong hung thei naw ṭawngṭaina chu ei mang ta tho a, khang kan hun el sien la. Chu tawi ti sunga, kan lawm bek, ke kan hing ang in ropui. Pathen in an kut sung ngei a bawl thei dinga, a hei changpui a, a hei domkang. Ropui kan ti bek bek ani ti chu, tawi tia kei hril, ani ka sangnu chawi sien la. Hi vawisun hin, kei hi eini hi, ei kohran fe dan hi ka hre ta, ka lo en a, ka lo in don vat a, nangni hi KCC ni ti ka hre ta, chulei chun hi KCC hai Bible. KCC hai Bible ani, hi ka hung chawi tak hi, Bible present ei ti kan ta, hi ngang hin, thu tawi ti ka sei ka ni. Presented to Mr. Manga and family, Mamang and family. Hi Bible lutak hi in lungphum in lhatna a hmang ngei dingin Pathen ropuina dingin kan pu chu. Foundation, hi Bible hi in foundation ni dingin ka ditsak cheu a. Pu hai chun ditsakna in sang tak kan pek cheu a, nupa in dong pek hai sen la. Nupa in dong pek sen la. Chun pon kan hung choi bok a. Keini nam pon hung choi ding kan ti le, vawisun choi nam pon choi lou, nangni nam pon choi. An hung sei ding cheu a. Hi kei ka lo het ve dan chu. Hi Saipikhup ka lo mu masatakna chu 1979 khan Tlangting ram a khun thuhril rongbol in kan fa in pakhat Thangneilal a naopa, Thangneilal Chinhrit dal ding, Thangneilal a naopa, memento lim teu lan pek a chu tak a chun, Saipikhup lim hi an zik a ni. Thangneilal chu in het theina dingin Thadou Bible translator pa ni, Thangneilal Ngurte an ti tak hi. Thangneilal Ngurte le Tongngul an na an ni translator hi. 1960 khan Tlangting ram a, ei ram a hin an hung nawn hi. Chulai chun ei ram hi KCA a la ni vong a na, KCC an la um lou. Kei khom KCA Central Choir masa tak a chang ve ka san le. Silver Jubilee la sak tak kha, Saidangteng kan in peng lai in a sak tak kha, a sak suk tak khan kan va chang nawn. Chu memento chu kan mu chun, chawimawina pon, Saipikhup an zik a, an ni hi, chawimawina in sang tak an pekna kha kan i om hi ti ka ti le in, Saipikhup pon kan hung choi. Ka un ma. Thadou pon ing ding khom ti non ni hai, an Thadou pon choi in tin ta. Laisong kan hung lhung le Vahneiling in Hmar pon ka ti vei le ta. An nunga Hmar pon la hung keng kan ti. Kan lom ta leo. Kipa umin phat hung mang ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Tua hi birthday maicham sem hi Nu Vahneiling in phat hin kila paipai le kipa umin te. Thil thahat vanga kisa Emmanuel Pathen umpina vanga jo a um hiche Emmanuel umna le chapa Boipu kum 12 sunna maicham manga hung kalson jouse ka ngailutna salam kahin bol e. Bible chang kahin simdoh nom in. Maicham masang in ken jong Bible chang khat hin simdoh ing kati. Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najet a ding nalima pang ahije. Sun teng nisa nasang kha pontin, jan teng khavah in nasang ponte. Pakaiyin thilse jouse nadaldoh intin, nahinkho ching jing nante. Tua pat tonsot, tonsot geiyin Pakaiyin navaipon, navaithon in naching jing hen. Tin le khat in sim ding katin, Psalm Numbers 20 chang 2 na hi. Pathen in nalunga nadeichan napeh hen lang, nathilgon natup jouse jong bulhit peh hen. Pathen in ithu simnau bonchauva din phatthei eiboh peh hen lang. Tuni birthday neipa hi tarik 7, alha 7, kum 2011 a chu Nazareth Nursing Home a peng ahin. Pung 7 le minute 18 toh 20 kikah lah a hi peng kit ahin. Ama hi, ama pen nikho le ama thusim a hin 7 hi atam mama jingin. Chuteng le ami hina khat le ni kaga sei nom in. Ama hi bolpeh lunglut ahin. Abolpeh lunglut jeh a chu khatvei hi Laksa squad a chun selection ahin mu in. Chua hin akalsong in ahile, akap jingin. Hoilai hitai. Ga lut lha na pen. Bar pakhat agei khun a coach pa vin he, "O, i kalo di tam. Sa sang hi ti ka jing e," ti. Kei jong akihambol na ding chun pui ta, pui ta kati nai le. Achuti ka jing phat a chun oja ho, coach pa chun an phone jin, akichih ni chang le kache uvin. Achai ni hin final kakai kit ahi jeh chun, achai ni hin kahung un ahile, "Ya, khonu ni ijat kaga um ham?" ati ahile, ken jong ni 21 naga um e kati. Kapa ken hakhat ham kati le ati. Chulang chu bolpeh hinkho le ama hina ahi. Chuteng le ama hi mi thu um thei lou. Ho kho hi kit e. Nikhat hi go hitabang hin ajon. Aihol a kache ding kati le apa hin ajadan imacha mu lou ding. Kigot da sese hon in atin. Ahivang chu akiche doh vang lah phat chun, mu lou dong chu kinom talou. Ama hi to ai chu, aipo chu kavet hon le, "He khonu, cha hin kamu e, kamu e," atin, i kavet le, "Kamu di cha, ga lut chet," ti ho. Ti chun ei sei. Ahile, apa koma, akiva kakile di kanop lou jeh chun, chapang ho koma hin 10, 20 a chun ai chu kacho, kachon. Ahile, tam deu kan po hita. In kom kaga lhun chet na hin sang napa koma seidoh hita o, i thilbol hi kati le. In kalhun lhun u akisil le. "He khonu seidoh lou di pen chu kaseidoh di ta." Apa in, ahet chet jeng in sang ipi nabol ham ham ti le. Kaimat jouse hon chu mi a kacho. Hitabang dinmun chu hi. Chuteng le, ami hina khat chu, mi kicha se. Ami a, mei doi jeng. Sun le hin, anaonu jong hi hause jah jah jeng. Jan le, "Thengnou," ati ding. Oniam ahin tho chu, "Jun phan neipui jin, e phan neipui in," tina chu hi jeng ahi. Hitabang mi chu ahi, ti chu. chu ka ga phondoh ahin tin, chulai hin maicham ka sem in, kei phat chu, maicham a dingin chan chu. Kipat hen o, ka kipat. Birthday taopehna hi apu Lhunkholet Haokip in aman phat hin kilah paipai le pang inte. Na masanga, the future line kita tena. Hiche a dinga na phatchompi thei ding chu keima na pu a kon ahin. Khuti tah a ka chin den ding le ka jui thei ding chu thil tampi um jing jongle. Kei hi na pu hi tahsa lam le lhagao lam hi le hat lou, ding lou kahi jeh in. Nei na hethem in lang, hijeng jongle tuni a ken nanga dinga ka deisah pen khat chu, Bible chang, Psalm number, Proverb bung 1, chang 7, chang 8, chang 9 chu keiman sim jing ding katin le, ka khomu dan hi neo khat, akisuh behseh ji lou jeh in, Bible jong hi thengsel a khuti tah a na ha sim behseh kahi lou jeh chun mipi het thei dinga ka simdoh lou mai thei ding ahi jeh chun api in, ngaitah le het thei ding dol tah in hung simpeh hen lang hile. Proverb bung 1, chang 7, chang 8, chang 9, chang 10 sim nge. Athupi chu hile tilkhouna le gihsalna. Pakai gin kiti hi hetna bulpi kipatna ahin, mingol hon vang chihna le hilchahnan asang pouve. Ka chapa, napan nahilna ngaiphan lang, nanun nahilna jong paimang ding boh tan. Ajeh chu amanin nahilna chengse chu nalu a dilkop pah le banga nakikop a, nangong changa khivui ki-o banga naki-o ding ahi. Pathen in phatthei eiboh peh tahen. Tasang, tua, napi in sim pen chu, ken nanga dinga ka deisah pen na. Khonung jongle, ipi ham khat a, loi le pai la hen lang mi masang sei thei poi. Ipi ham khat la, nang kigel, ipi ham khat nang gel kum jongle, ka pu ni tabanga ka birthday kum 14 ka lhin nia ka pun. Birthday nia eisimpi Bible chang ahi ti chu, nangin jong, nahung let nang gol hen lang le, na kisim a, kitilkhouna lentah nanei thei dingin, deisahna le, ida, nahin kichin jing dingin jong kahin ti nom in ahi. Napu a hin nahoi, nanu le napa ahin, nang nahin ngailun tah le, sahdoh tah nei kouvin, kakipah in hijeng jongle, tunia napu hin, tahsa lam hihen lang, lhagao lam hijongle, nangho kipana bang ding tah le, nangho dei ding bang tah in imacha bolpeh jou kanei pon, hijeng jongle, napu in dama kum 14 nalhinna ho taopeh thei dinga kahung um pa hi, loupi tah a nagel ding chu kahin ti nom pen ahi e. Chule, kei chu kaphat nung sot be lou ding tua hi taona kahin nei jing ding ahi jongle. Taona kanei masangin, ipi a seinom, bolnom nanei khah le hin bol un, hin sei un lang, cheu tah le keiman taona chu na. Kahin manpeh le, um khat na. Psalm number 23, chang 1 apat chang 3 chan. Chang 1, Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahi, keima lhasam ponge. Chang 2, aman ami bung lah a kelngoi kol in eikhosah in, kiling louhel a tui veina pang dunga eipui le. Chang 3, Pakai in kahinkho akiledohsah kit in, ama min khohsah jal in lampi dih jinga eipui e. Psalm number 23, chang 1 apat chang 3 chan. Proverb bung 10 chang 1 apat chang 5 chan. Thupi: Milungdih le migilou kitekah. Solomon thuthih sei ho: Chapa chingin mipa akipasah jin, chapa ngol in vang anu din hesuna asohpeh e. Gilou le engsetna kilamdoh gou chu apung thei pon, chondihna vang hin thina kona jong ahuhdoh ji e. Pakaiyin midih chu gilkel in adalha ngai pon, migilou te vang chu ahedah jing ji e. Khut jit sal nomlou thasen mi avaichatsah jin, khut um thim theilou gin ngaitah in mi ahousah e. Kholum laiya, nipi laiya neh le chah kiholkhom chu chapa lungthim chingtah ahin, mi lhol lhun laiya kinom imut chapa vang chu gilkel thoh a kijumso teitei ding ahi. Proverb bung 10 chang 1 apat chang 5 chan. I thutheng simnau Pathen in phatthei boh kit tahen. Proverb bung 22 chang 5. Chang 2. Neosah le Pakai ding jeh a kipa man chu, haona jouse jabolna chule hinna ahi. Chang 5. Ahilou louva chonpa lamlhah a ling le khao adimset jin, hitobang ling le khao lah a kihong thempa jong chu, hichengse a kona jong hung huhdoh tei ding ahi. Proverb bung 22 chang 4 chang 5. Tute ho jouse, Sasang ti ho nabonchauvin naho jal a tua hi tunia hi kei loupi tah a, kei toisang na chung uva, naho jal in Pathen ithangvah kit u ahi. Khatlou mo lheh jongleng tun, asam lheh hijongle, Sasang a dingin taona nei le te. O, tao te, lungthim igel le se te. Kakipah uve, hing jing ka Pathen, ka Pathen, hepa nacha kihoi hi jing jongleng Pa, nangman dam le bitna neikoi a, tuni nikho a, hiche katute in a, Sasang, kum 14 alhinna ho, maicham ho sem thei le, nangma koma, katupa taopeh thei dinga, hin nadamna phatpha ho neikoipeh a, tua mun tah a, taopeh tah a, kaum jing jong namin theng kathangvah e. Hing jing ka Pathen, ka Pathen, hepa. Kei hin hepa, katupa hi deisah kating, ahilouleh katute abon in deisah uving kating, ikhat lheh jongle vang hepa. Kei a kona gatilkhouna a, aphatchompi thei ding ima kasei toh umpoi, hepa hijing jongle nangma in, lhasam le gilcha hijing jongleng, kathumna kataona ho hi hepa nangma in, ahi ding bang seidoh jou hijing jongleng. Nangman Sasang hihen lang a u anao, insung mite ho hijing jongle hepa. Kataona ho hi namanchah a, aloi apa hihen lang khosung vengsun mipu ho angai a, nangma thil lama hinkho ahin man uva, amalam uva athem jing nau hihen lang, thil dang dang angaito nauva jong hepa, nangma in mapui jing peh a, hin dinpi jing peh ding jong kataopeh nahi, hepa, katute hi. Idam nudam hin pen lang, hepa, phattheina chah chom chom pen jong kataopeh kit in ahi. Hing jing ka Pathen, ka Pathen, kei lam navet teng vang le, kei a kona ima umpoi, neisuh thei in Pa, tunia kei katupa Sasang kataopehna le, atha khamkham a, ama dinga nang koma kadei kangai kasei ho hepa, lhing ponte, lhasam lheh inte hepa, hijing jongle, aumsa lamang thei, aumlou umsah thei, hing jing ka Pathen nahi jeh chun tuni in, keima in, ama dinga kataona alhinglou tamtah um inte hepa, chu chu nangman alhinga neikoipeh a, mihem in a kasei val, alhingna ho ngaidam jong katao in ahi. Chule hepa, hiche maicham kisem ho jong hepa, mihem kahina lhan hoi ahiloule hiti tua bol ding chi chu hijing hijongle tuni nikho a katupa Sasang jeh a bol thei a kaum jeh in namin theng loupi kathangvah kit in ahi. Hepa, hiche maicham ho hi nangma in lenggam a dinga manchah a hepa, aboi lai ho khat sunavah thei le, ahilou, ahi ding lom tah a manchah thei hina ding nangman phatthei boh ding jong kataopeh nahi. Hing jing ka Pathen, nacha lhinglou nasan thei jong tunia kataona nangman lungsetna neisanpeh dingin, chonse a kathi laitah a, thisan manlou tah a eihung lhatdoh ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Kei phat chu, chan chu in tuin, atete in bol nom, ahiloule sei nom, ahiloule kavai le, Jesu phat kaga pe jam e. Ong. Phat kana, mang kahi u, iti ho, tuan tuan jong, hiti, Vava te insung, in lutna hin, thupi tah kabol nom uvin. Hijeng jongle, kahahsa uvin, imacha thupi jong kabol thei pouvin. Hijongle kathei khamkham uva, thil kahin bol uvin. Chichi nahin, veve hin jong neo hin, nabon un phatvei hung lang, thil pehna ga nei le. Itah tah hin gongdoh hin sadoh thei ho hin. Kakipapi mong mong in, kakipa vangin ipi thupi jong kabolpeh thei dih poi. Hijongle, thei khamkham a kahin bol u, kahin pehdoh u ahi. Athil tha hile. Fridge hi e. Um ven tan ven na. Kahin bol hi chu. Api le pu, birthday maicham a. Ajou a in neipa chun asei chai kei jing ta ahi, kho um dan, kipat dan, ijakai jouse chu ahin sei chai kei tan. Hichea hi, Pathen in eituihoi dan u in hi chu adih chetna chun athupi jong ahipoi, themtah in sei dinga chun hinlah Pathen in eituihoi dan ho aloupi behseh jeh a chu, hitia hi program chu kagon hon ahi. Hijongle ei dinga chun loupi nan ding, miho dinga chu ipi hi ding ham, hijongle Pathen in eihichan eituihoi lom lom ding hi. Pathen thangvahna nikho mong mong a iman diu ahi tia chu kigel lha ahin kibol ahi ti jong chu kahin sei nom in. Chuteng le hiche insahna a pan eina lahpi ho. Hiche in akisah jing lai ti hi tan tin. Hiche in lang va hi, tokta gam, tokta pi a na kilah thei lai chu hin. In sah sung sot dan chu, gal masang lang peh u chu hita ti na hi. Hichea chun, Pa Soilalmon Darson, ama hi gari eina pohdoh pi in, cheng khat jong la lou vela, hichana eina kithopi in, ken vang chu aman chun, het jong het pha talou hi ta ta. Ahivanga, kei chun, ka haimil lou, hiche na kisei pat le ka haimil lou in, tunin jong, boi a boi jing hi hon jong, anu pat a hon an hung tei tei hi tin, ka temin program kipat a jong chun ka mu lou jeh chun avel in phone ka bol kit in le ka hung tou ko chet uve tin amani jong hung hat kit in, tun amani hung doh hen lang phone he kal cha hi jong le hung silpi ka nom uvin, chi jeh chun hung doh hen uvin, an vang hi e. Abana hin, ceiling hi, hilang ceiling kati le, aga kimu hin na, insunga ceiling. Hile khun a hung kido ho jouse khu Suiti nu le pa sing atna. Amani toh kahung phet dan u jong hi Pathen in eihonpi dan dan u chu. Thil hi ma kasah mong mong hi chu. Suiti le Abigail school a hung kihon ahi. Song an pe ding kum ahin Abigail in phone in bol, "Nu, kaloinu, eiho in a um dinga kan pui tou ding ham?" ati. "Henge hin pui touvin," kati le, anu le apa hin hung thah hon. Gam le lei toh an chang e i toh chun hung tha tha hin. Hiche a kon chun kahung kingailu in chun insung khat bang bang hin kahung kingailu in. Ahile keiho thil kahung poimo kit ta. Ahile Suiti pa hin sawmil thupi tah anei kit. Sing atna khu aneo loi, alen loi anei. Ama hi Burma sunga business sang tah ahi. Ahi ti jeh a chu kei jong thil hung kipoimo tu chet chet aphat cha cha hi Pathen in eipui chu ama ama chu. Ahile, Suiti pa hin, in thing ding, ceiling hile, nadei hon jouse chu, ken kahin pe thei hon e, thing jong chu, mo thing hilou. Mi ni mi thum in, hitia hi akituh tua akol. Hichu khal khal chu kachan hon jong ahi. Kei chu kipah mong mong in. Ahile, hitabang golpha loipha eipeu Pathen kathangvah in, tunin jong amani sing atna pat a hung hon ahin, Suiti nun tujingkah in in phone in, ipi nadei am, atin. Imacha kadei poi katin, nasei lou le kahung lou ding atin. Nangni nahung le kadei e kati le. Ahile kei kathu thun hung tange atin, ipi ham bom lentah khat in choilut tin, ipi hijong kahe naipon, lham jong kalham naipon. Tuhin Suiti nu le pa hung hen lang, pon khat kasilpeh nom uve, insung miten. Hiche, hung silpeh leu kati ahi e. Mono. Nangni ma nagel lou khan vang chu keiho dinga kipana kot sia hi ti chu nei kon ngai. Abana, in kasah hon a pat a hi, foundation kabol hon a kipat a hi, Pu Henlalmun ahung de o. Hoilang hin aum de o. Momon, Pu Henlalmon, na um le hilanga hung o. Ama tah chu ka kahpi nom khal khal hi chu o. Aloinu chu la hung lou ahi ka he. Ama hi ga mu leng sei di ka hau ma ka hau di. Mu thei a um am mu mun chu. Um lou na. A um lou hi le happy. Nang na hung jing ngai hite. Ama chu um le ka sei nom tam sit to. Ama in a ja lou le ka na kilou chu. Housin tama tama nei to. Um hi jong le themkhat ka sei thou thou hi. A tulu ka man ahi in. Kum 7 sung kisa in khat a tulu kimang kiti chu sot dan nan chu. Ale ka sa chai chan u to ka man sa kito chu. Ka sa chai le kum 7 sung vang choi ta ka man. Ka sa chai chan u le tulu chu ana mang ahi. Chu chu ka lunghang in. Nikhat tulu chu phana matin. Ka chuti han jeng tulu ka man se ka ti chu kei a, a man sa dan dan chu. Ka chuti han khum in ei le, ama jo chun ei ga gam gon ki. Ka nui na mama ama chun le chi sanga nasa jo jo sei ding tampi um, ahivanga a kiphalna le ei gel khona chu ka hai mil lou ahi e. Ti chu happy, ka vai ha nom e. Chuteng le. Tuhin insahna langa ka lut kit ding tan, ka kop thang le jeng in. Pathen in eipui hoi dan ho chu, ka ngaito jing lai hiche in lut ding thu ho le program ho kiphon jing lai ahin. Pathen in eipui dan chu ka ngaito le, ka het them louna chan jong um jing chu. Ipi tile ei tabang hi tabanga eipui ham. Sum le pai kihol, ka holna ho bang hi ka ga ngaito a. Abul til langa ga lut kit leng. Kei chu, auto ka tol lai chun tui ho jong hi ka pu hana ka ju o hana hin. Ka chate chan thiam ho hi ka hin na hin. Ka genthei dan chu. Tuibong lang ho khun ei mu le, tui ju nu ei ti diu ahi. New Bazar ahilou le. Moreh lang hon ei mu le, second hand ju nu, second hand pole le nu ei ti diu ahin. Aizawl lang hon ei mu le, sikhal sajan pu nu ei ti diu hi. Hichan gei a chu nanu chu, mi jousen ei het dan jong kibang jou lou. Na ho di gel na hichan a chu genthei ka thoh hi ti ho chu ka sei jin. Ahile, chapang ho jong hi, i dei banga i vetkol louna tampi um. Ajeh sum le pai hol lou thei lou kihi, akah le khovah ka nga. Kho hung vah ding lang ka nga hon a, pung khat a ka kipat doh hon a, ka chena hon bang chu ka mang lah ho bang chu. Agimnei dan chu lampi dunga bang min sakhi ho amu, sil ho via hin lampi eina tin leu leu na mun uva ka cheu. Ga, abang le i che masang le mun ana chim, ajo le i che i hung galkai nung le ana chim ti ho mun jouse kipal ahi chu, chu ka ngaito le. Thina thei mun tamtah la jong ei veng bit na, ti ho jouse chu ka ngaito na hile, la khat hi ka sah jong le ka thi nei chu ka vin. Hiche ka hinkho chet tabanga hi ka gel jeng la khat um in hiche chu ka hin simdoh ding ka sim chai le chanu Boisin eihin sahdoh pi ding hin tin. Thil dang dang chu hin sei jong hin sei tapong kati, hiche la hi Pathen eipui doh hoi dan la chu hin simdoh in katin, ka sim chai le Boisin nangin na. Tuchan eipui lim bang ka bel Pakai nahi. Hichan ka thun theina Pathen nang jal ahi, kichatna thei tamtah lah a eiveng, tuchan eipui, eiveng Pathen, na phatna le nei khohsahna akidang e. Lamsuh lamtou va nei kuh in nei kai jing e. Gulse tangse lah a eiveng nangma nahi. Thina thei mun tamtah lah a eiveng bitna, O ka Pakai, nei puihoina akidang in aloupi e. Keima hatna a ka lhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga kachan jou ding ima umlou. Ipi kahin, o ka Pathen, ka insung mi ima hilou. Hichan chana neipuihoi hi aloupi e, ti hi Pathen in jong eihoupi in ahin tin. Kachenau ho, sum le pai ho la, kavale nau, jankhang vaikhang. Ahilouleh mun chim le, akah le tui len ding, akah le mun chim ding. Kangaito le. Hichan eipui jeng chu katin, kangai jongle kati asei in, jan khat jong chu kangai jing lai hin kakap lha jengin, pung kavet le pung 2 pung 3 hita, imu theilou eipuihoi dan ho Pathen in kangaito, kakipah in, kakap jengin, kakap khovah tabang ahin. Kipa jongle akikap in, ilhaset jongle akikap in. Hitabang chu Pathen in eipuihoi dan ahin. Hiche masanga chun kasei khel khat. Chanthem te ucha hon, ipi ham, phat khat aman nom uvin, hiche chu amahon aman chai chai le, Au Boisin la hin san tin hiche chu, keiho jouse phat kichaina hitante. Hiche in akisah a, kum 7 sung kisahna a chu Pathen in eipui uvin, koimacha, a mistri ho hitata, in neite hitata, damsel a eipui u. Aga het jeng theina jong chun thil tamtah akisei tan. Hiche in kisah a foundation tilouva, hiche in kisah a foundation kichai a patna kon khat aumin. Ama chu Golhang le Goulen ahin um am. Ama hi aha kon dan dan chu kachate hi toh kakheu chabi umna kahet lou u, thil manchah umna kahet lou phat phat le kapa Gou dongin atiu. Ken jong apa Gou koma chu kakingah jeng u hin. Ama jong in seipeh uva. Chuchu chilai chu nom e ti ho in seipeh jeng u. Hichan geiya. Ngo Gou, hichan geiya chu keiho dinga hi mi poimo. Chowkidar ti ding ham mai lou le. Aman tam mama jengin. Pon khat kaseipeh nom uvin. Nidang thil ahi chu. In kap mu bu hai deu in ama hi Golhang hi. Amasan tabanga phat pha eipiu Pathen kathangvah in. Tuni kina eihung jaopeh ho nachung uva kipa thu kasei. Kanu le kapa hi sum le pai hona agenthei hon dan hi kahesoh pouvin, asun ajan umlouva, keiho gelkhohna jal a pan alah jing ahin. Hiche chunga chun kipa thu kasei uve. Kapute chunga jong kipa thu kasei in, nei gelkhoh nau le nei ngailut nau hi keihon damsung uva kamanghil talou diu. Atia, kapu Mang ahin, kapu Lal ahin, chule kanu Hling. Amaho hin kagenthei kahahsatna jouse uva eihemil pouvin, keiho dingin palbungin nakisung jingin kakipah uve. Kanu in kapu Lal asun dan chu, kavui cheng ule akoutou jia, alungkhamna jouse alhut khum ahin. Chule kanu le kapu Mang jong hi golcha kingailu tah banga um hina, niseh a khatvei beh kihou louva um thei hon lou. Akingailut hon dan chu, hiti chu ahin, kanu agenthei ahahsatna hethem pen jong kapu Mang ahin. Hijeh chun thil neocha cha hijongle kipa vetsahnan kahin pe nom uve. Amasapen in kapu Lal hung doh. Abana kapu Mang. Bana ka nulhing. Abanin ka nu le ka pa. Gel phah lou hi la, chate hin, i genthei nei hahsat, i het phah lou le, kilunghang in, i het kit le la, kilhase in, ka kipah mama jing in. Atile, Thangsangli. Ka nuva in jong ala dei hen. Sadoh thei dinga phat ahin pe kit jeh in jong ama chunga kipa thu kasei. Hichan kalhun theina Pakai nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan a eiching jing Pakai, na phatna le neikhotohna aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho kangaito in, hichan kalhun jouna Pakai, nang jal ahi. Bolcham bolsap aneitu in neikaihoi le, Golsi chansi, huapu neising nang bou nahi. Thina thei tamtah ho a kon, eivengpeh ka Pakai nang bou. Neipuina ho akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho kangaito in, hichan kalhun jouna Pakai, nang jal ahi. Ka phatna jeh a kasan ding ima umlou. Ipi kahim o ka Pakai, ka insung jong ipi hi a, ichan chan a neipuihoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho kangaito in, hichan kalhun jouna Pakai, nang jal ahi. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, lamkai nang jal ahi. Avahchoi la sah nau, ichan chan a ding Pathen in kitao e. Kin go na ban na chi kit u hitin, phat ong, koi tabang houlim nang nom nei um a ahile phat ong chomcha cha ana hong u hitin, ajou le kipa thusei na hi Pa Seikapin ahin lah pai ding ahi tante. Pathen a pui dan ho sei le, kipa um in, kipa jong Jesu in, Jesu jong Jesu in, ahin, then, adih tah chu kei hi, program a hi kamin achon lou ahile, thusei ngai lou pa chu kei hi. Hijeng jongle tua in neipa hin eigel khoh dan lam kahung lou ding ahi ti. Ni ve thum vei nahung teitei ding tia. Phone a hin call jing in. Hijeh a chu themkhat beh kasei lou, nom kasah lou jeh a chu kahung ding ahin. In neite toh kakimuto dan themkhat gasei katin. Ama hi, amaute hi, kadang ka, ute hi ka, neipa hi. Kadang ka, chapa hi. Kadang ka chu ijou a, lulun, palin pe ina chu sating asei in. Pa Helkholin ahin, Pastor Helkholin ahin, ama chu kei ina sating asei in, naicha khat ahi. Intin thang in, Pa Helkholin ina sei, Pa Helkholin kei ina sei in, ama lulun ina chu, lulun pi pau chu, chutobang a chu ina kei in, insung umchan dan sung kasei. Achu ahi e. Le, Santhang te hi, Santhang pi hi, api ahin na. Kame va kona in kona sei pa ma in a hon sei pa. Santhang sa ai amu pa hi, nute hi, aneo jo ahin, nute pa hi, aneo jo ahin Santhang pa, alen jo ahin Santhang pa hi, aneo jo ahin. Amaho pasal thum nei ahin, kamite ahiuvin, Santhang pi hi mission dai ahi. 1910 vel a mission a, mission a hung chun, kapa hi anun ana thisan a, silai khang a chu ipa teu hin bong noi a naosen vah jing ahe lou lai. Santhang pi nute pi hin kapa hi ana vah a, ana vah hin ahi tu tu vah. Chujeh a chu kapa hi amaho, Santhang te pa cha ho, nute pa, pa te ho, palen pen uva, upa pen tah uva nei, um ko mama jing ahi ti. Amaho hi, thik ahi vang uva jing a, um ko mama, amaho hi, Hmar ahi vang uva, Hmar a thik ahi vang a. Jong Singson ahi vang in, kapa ana don, api jong chun kei ana don, Santhang toh kei ni, api koma kati ji vang in, ani vang in. Na, Bible chang asim nom jeh a kahung ding. Ijeh a in nei mun asim lai kahin sim. Thu kasei lou ahi jeh a Bible chang kasim nom jeh a chule, kei koi kahi a, Santhang te toh, nute te ho toh itobang a kikhel u ham, in neite toh itobang a kikhel u ham, ama toh itobang a igel khom u ham, ti ho. Kasei doh ahin, chule, among mong, kei seina ding ho hi. Inkote sanga iputen eingailut jo ti ho. Kasei doh tin nom ahi. Kei jong kaputen eingailut jo in tin doh san. Kachate jong apute agel kha jo. Chutobang mama chun, in neite jong hi chapang ho hi, apu le apite hon, na ngailut dan u kavet le, kipa um kasan ahi. In neite dinga phattheibohna chu, eipeh ding ahipon, hijeng jongle, Psalm number 20, in nei ding lai khat in la ding ahi chu, kahin sim nom ahi. Psalm number 20 ahi, sim in ka chai hi jeng in. Genthei hesoh, natuni le Pakai in nahin hou ji hen. Jacob Pathen min chun nahong jing hen. Pathen in mun theng dunga konin nangma kithopi dingin sol hen lang. Zion lhanga kon chun napanpi ding pe teitei hen. Pathen in Thilto aboncha neo jing hen. Kum go thilto nato jong kalunglhai hen. Pathen in nalunga adeichan nape hen lang, nathilgon natuh jouse jong thulet hen. Nagaljona kipapi nan, eihon vangsa um ding, Pathen u mina phunlap jouse kadohsang diu ahi. Pakai nadei nangai, natuh jouse abonchan, napelhing soh kei hen. Tun kahetai, Pakai nathao nisa, lengpa tupi kei ding. Van mun thenga kona nahin hou ding, akhut jet lama apanpi a, kidang tah a gal jouse achohpeh ding ahi. Mi abang bangin kangtalai ho, sakol te bou kisonna nanei un, eiho vang Pakai Pathen mina kisong kahiuve. Hitabang miho chu kisep diuvin, kijam den diu ahin, eiho vang kipat lou ding, kadin jang diu ahi. O Pakai, lengpa hi galjosa lou in, henga kahung tao teng le, henga kahung tao teng le, Pathen in athu kasimdoh chu, in neite adih dih le, abonchan Pathen in ahen. Seiding tampi kahepon, kipa thu Pathen in a, deisah sangpen, chan kahin sei jing e, kipa e. Hello. Hiche kichai chai le, pu le be ho, phat hung kilah le, ding thang te, ama kichai chai le. Kipa umin, Pathen in damna eipeh uvin, tuni nikho a, Thangjoi le Thangjoi in, hitabang in lopi tah asah jong chunga, kipa lou thei thei poi, ahinla, tu dinmun laitah a in hitabang sa kiti hi Pathen in, eilungset mong mong ti hi, Pathen in, amau in jong Pathen in, ama pi dan in, nasatah in kahet bou in, tua kipa thu sangtah kahin sei in, Masang phat pha eipeh ho, Pa Pathen kathangvah in. Lai insung mite chan hin pui dunga hitabang, in mosa hin kisah dohsah thei Pathen ahi jeh in jong, Pathen kathangvah kit in, in neite chunga jong, kipa thu kahin sei in, kei hi ABC Minom houbung thalheng a kahung ding ahin, kamin hi Reverend Jangkhothang kahi. Hichun ABC Minom houbung jong in kounau chunga, kon jong kakipapi hi, insung mite hiti vetsahna in, hiche hi kahin pe ding ahi bou in, hichun in neipa le in neinu jong um le hung hon la. Camouflage ahi bou e. Ipi ham eiho a vahchap a ibol lou lha som khat um ahi. Hichu tuni hi khangdong le ho a tete le kipa kitha ho le ho chan hi gel u le. Hiche hi mi loi khat hin insah mala la ahi, khan mala ngu jot jeng a, phan lou lou a pastor hon, amun jeng jeng u hi, alom jeng u. Ho se hi ga he sa ma tuna, Ngailunmang jeng u pa, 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 chen ni kilom sel, asa hi, ai ta ahi. Ipu ipa ten chang nei, sa anei bang mo, sa ai thei mong mong hi, lak thei mong mong hi, ipa chu. Khosung mi khat ni tabang. In kilom ta khat, in man ta khat, an sa hi. Kam nung na. Kam nung sa hi. Apai, kai kipa, tuni nau he, kithang na tuni kasa ahi. Hichun tuni hi, asopite ho, ahung lungset na, ana lunglhai inte ti hi katahsan, na kipa diu katahsan. Mi nu mi pa tamtah, achate, min akasa amau sa, lungdon ngan thei alha la, Vava le Ngailunmang in anu le apa, asopi ahung a, api pute ho, akimatpi ho jouse khankhodol a, tu le cha ve, hing le kong jouse ahung kipa thilpeh bol ho a, kei nasan chan ho kipa thilpeh bolpi ho hi, avang kham kham ni hi katahsan. Hitobang thil phabol kiti hi Pathen in adei ahi. Eihon Pathen deilou lou ibol uva, iti vang phat ngai ni hi vang. Pathen boi, Pathen lunglhaina bol mi ho chu Pathen phatthei boh mong mong ahi ti hi. Tunin jong, Ngailunmang le Tochong chunga hin example a inei diu kadei e. Atei tin khangthah ho, Pathen kigel uvin. Tuna mi nabol thei chu nang nabol thei ahi. Ida kit lou, engset mei mei nabol a, thaset mei mei nabol ham. Ida na natoh lou ham. Natang lou, mi thaset chu Pathen in adei lou. Phatthei boh lou hi. Mi pon tho, seingai mi pho chu Pathen in vang aboh, phatthei aboh. Houbung lamkai hon jong, khosung haosan jong, kingailu, kiphatthei, vang kiboh ji. Hichun, Mamang le Khailunmang hi, Tochong le Mamang hi. Khosung a jong hi, jut lap la mo ko na hi, khosung ta pi ko sa. Hichu ipi ham, katahsan hi, haosa nung ka ve. Khailunmang le Tochong hi. Vava hi, ana tohna lhon le thilbol lhon ho hi, vetdui thei tahtah le, tahsan um tahtah natoh lhon jal a hi, keiho pansa pon, ama le ama hung kipansah ti ding ahi. Ana tohna chu ama hi appointment pu hi. Athilbolna natoh chu ama hi, atong dinga lom ahi ti chu abol a. Ala ahi, hichun, khat le ni na pang sot tai ti. Ana toh ding mi a pang ahi, kati hi. Hichu ana tohna pan na le. Ama le ama hi kitong. Kilom tu ama le ama kisom tu va gal kai kai ding hi kiho. Kai ding man le va va. Don ni han ni ahi jong ka thang pai, haosa hin ka kipai. Thilpha khat jong hi kabol pi nom in kanei pi hi aloi nu thi ding kha ka lungtao jong a lou thei lou. Ani a pan a hung kilou pi loi na ta ka da ha di ka na thi kha. Am lou ding, ka monu le, ka chapa le ka monu hung a le. Thilpha khat, kei man kabol pi nom in, thilpha na hi, thilpha thilpha hi, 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 hitabang hi, akibol le haosa jong alunglhai. Ti u le nau u le, he thil u le, ti ti ko na, mo mo he ni. Hilanga, Khailunmang le, Vava hi, kong hang si ti o. Hitabang in loupi in hoi panna tepma ka um jeh in, in neite chunga kipa thu kahin sei masapen in, damna eipeh a jaothei a eikoi pa Pathen kathangvah e. Tuni hin Vava le Mamang hi Tenggih a kana um lai uva, kana kivop khom u ahin. Phat ahung che che in ahile, amani ahung kicheng hon in ahile, ani ni hon tah ahi. ka loi ho ahung hi tan. Tuni hin Sengol Ngailom ti tan khat in, avava jong jaona hin group khat hi ka ga sem uvin. A tuni jong thanom tah a hung kihung go hiti joh le, ka loi teu khat le ni jong ana che mang tauvin. Hijongle a um kham kham in, ngailut thilpeh, thil neocha ka pe nom uvin. In hibang hoisa hi, eiho loi ga peh di chu amaho ngaichat jong kipedoh lou mai thei hijongle, ngailutna gil pen a hiche lai tah khat ka hin peh doh doh hin. Ka chapau Thangsanglin, ama hi muffler khat peh ding ka tiu le, ka loinu khat hi akino behseh in, kin dang anei jeh chun ama hin ana choi mang, ana kichoi kit tan. Phamo kasa mama jeng uvin, hijongle phat khat teng le vang nom a in a, nom tah a ka ga kipeh diu hitante, loi ten chu hin choi un tin, eihung lahpeh un tin, chu chu keiho phat chaina hitante, ka kipah e. Phat hi akichu tho jeng tan. Ken jong kana changpang jing ahin tun, achomcha ga mang katin. Tuni hi kipa umin, Khailunmang te nupa hi kaga ginlona hi insung kiloikhom hon, bel khat kaga pe nom jeh a kaga ding ahin. Chumasang chun themcha ga houlim leng. Insung kiloikhomna jong hin Khailenmang te nupa hi mi tomngai tah ahiuvin, amani chung hin kipana tampi insung mi chunga aume. Ti hi kaga phong nomin tuni jong hin, in hoitah ahon nau Heilenlang Thangsanglin birthday kin ahin, damsel in insung mi kiloikhom ho jong hung kalsong in, tuni hin thupi hijongle kipa thilpeh bel khat kaga pe nom un, tuhin amani nupa jong hung dingdoh hon hen lang, secretary pan bel chung choi in lang, hiche lang hin insung mi thalheng in einin ga pedoh leng kipa um inte. Gol le nai noi hijongle, phat pha imusah u Pathen loupina chang hen lang. Ken jong kipa thu chang khat chang ni kaga sei nom e. Tha le jung, chule sum le pai tamtah, nikho tamtah senga, ka u teni in ana sah na hon hi, keiman jong ka kipapi in, ka kipapina jal in, ka peh jou khamkham tin ka loinu toh bel khat kahin kichoi hon in, hichu kaga pehdoh nom in, chule, chuna chung chuna chun, pon jong eiga silpeh kit uvin, adihtah chun kachan di dol chu ahipon, kei hi ka u te dol ho chang ding ahin, hijongle thing umlouna a go, thing a kimang ti tabang in umlou jal chun, ka u te ho umlou jal, umlou jeh chun kei pon eisilpeh na hile, ka kipana kaga phong in tin, tuin ka u teni hung dingdoh peh in lang, ka loinun in choipeh in lang, ka pe hon kei phat chan chu hin jeng te. Amasan tabang phat pha eipeu Pathen thangvah um hen lang. Tunia naote ni in hitabang in loupi tah ho lut thei le thenso thei a koi hon jeh in, amasapen pen in amani chung le Pathen chunga kipa thu kahin sei in, tuni hi ka ngaito ahile, keima in lut ni jong ka geldoh in, genthei hahsa ho hin thil khat inei doh a, mi a tabang kinei hih jongle, gentheina ho hahsa tah inei doh ho hi igeldoh ji teng le hin kipana mitlhi tampi along in, amani hi soh jousen kei jong geldoh tampi kanei in, tuni hin naote nin genthei tah a, Hitabang in loupi tah, mi dingin vang building asong asong lamdoh jou ho, service nei ho ding chu ima hi ponte hijongle, tunia amani in sum le pai aholna hon a genthei tah a ahol a, hitabang in asah hon hi, officer lentah ho song som asah tabang in kasang in kagel in, tuni hin loupi kasa mama jengin, akilungkhatna hon ahilouleh Pathen anaicheh hon a, hitabang hi chang thei hon ahi jeh in, naote ni chunga vel vel in kipa thu kahin sei in, maban a jong Pathen hatna sunga, cha le naote ahin, amani ahin, pan ahin lah jing hon a, inchen khosah hi tu sanga hung khangtou jing dingin, amani jong kahin tem kit in, tuni hin, kei ding hin Vava hi kanao mong mong ahin. Keima lamdol a jong kanao ahin, ka inneipu dingin jong kanu neocha ahin, tuni hin kinei hen lang in thil tampi hoi tah tah jong bol thei ahin. Ahinlah tuni hin, thil dang in jong kahung kigong pon, kakipa vetsahna ahin, naote ni hi maban a jong Pathen in amapui peh hon a, tahsa lhagao a hinkho ahin manna hon a, Pathen mapui achan theina hon ding deisahna dal a kon kahin simpeh nom ahin, tuni hin, a u te ho toh kahung kalsong uvin, a u te hon jong, keiho hi kanu neo ruolcha ahin, Vava hi, Mamang jong hi, insung khat tabang bang, naote mong mong tabang a, mi chom a kimu lou jeng kahiuvin keiho hi, kanu teni uvin eina dalha ta jongle, keiho jouse hi, insung khat, sopi khat mong mong a um nalai kahi jeh uvin, tunin ngailut tah a eihin kou jeh uvin, naote hon jong, thei kham kham in, thilpha kabol nom uvin, kon kahin kichoi uvin, naote ho jong hungin, ken kabonchauvin, thakhat in hin bol khom jeng uvinge, naote ni lang a hung dingdoh hen lang, hoi hih jongle, ngailut thilpeh a kahin pe diu ahi e. Kahin bol chai le kabon uva lim kahung kilah diu ahi. Lilian jong hung o. Naovin, naote hi tabang a hi thilpha abol ho hi, kipapina dan a hung kalsong kahiuvin, lim jong hung kilah uvinge. Chan chu kiho phah tante. Tuni nikho a naote ni Vava le Mamang in tundoh hon hi kakipah mama jengin, kei hi tui nom lang hi kaphat phat jengin, kabang tan ti ai kadoh phat jeng te. Langkhat a sei dinga Vava jong hi kanao mong mong, kasopi mong mong ahi. Kiang le mam lai pat na amahon jong, a u apenpi bang banga eigel uva, kipa ni hihen lang, thaset ni hijongle, hitia hi kiloikhom ahin, alangkhat a sei dinga, anu toh kamou alenpen nu kijol, aban le Jochong le kamou alenpen nu chanu kijol ahin, kinei jou hen lang hile, chusanga hoi jo kha jo jo kabolpi nom in, hihen lang hijongle, kakipapi e, kakipah mong mong e ti vetsahna in ani hon in kon khat hin seipeh inge. Mi noi nung pen a genthei nahi, chapang jong phattheibohna jal tamtah ana nei in, genthei mong mong ahin, agenthei nau chu, ahesoh kei, ahe ho, ahe ho hi, chan chu ana hi tin, Mamang hi, ama dinga kei hi ami kahi tan, pate pasal thum ahiuvin, numei ni ahiuvin. Kapate ho hi ama hi atahpen pa cha ahin, abana chu hile, kei hi athumna pa cha kahin. Pasal thum hi kati ngailu mama uvin. Chapateu, Atuteu teng masasa ho jong chu amaho min akiphutsah pouvin. Mamang jong hi kapa, milaipa min, kapa chun, Mamang pa, pu hin, kapa milaipa napeh a, Kapkhai Khailunmang ana sah ahin. Chukit le kapa milaipa hin, kapa, amasapen tah hi, tua Mamang pa, pu, kapa Len hi, ana pe kit in, Kapminlun ana sah in. Tua keipa hi hile, kapa milaipa chun, min ana pe kit in. Tunin anu apa, aneo na pa, len tin sa tu le. Kahung lhun in, kamitlhi apoh in. Anu le apa in jong ta, tia. Hitabang in mi a dinga ima hi jongle. Kei jong hitabang in a, achen ding hi kamang in jong kamat kapoi, amaho jong mat poi tin, kakipah mong mong in, kakipana mitlhi chu ahung soh in, loupi kasah e se. Mama te chunga kakipah in, Pathen in anu taona jong asanpeh in, chule amani nupa kitahna jal a, Pathen in chan geiya Pathen phatthei boh sang ahi ti kahe. Kakipah in Pathen jong loupina chang hen lang. Pathen hi ima jouse bol thei, aumlou umsah thei, umsah sumang thei Pathen chun. Tuni hin genthei saga te, atum hana ho hi kagen hi. Kei jong kipana mitlhi ahi, a in thong uva kipan hin, amitlhi alung in ahi ti chu kasei in tin, tuni hin ken jong bol thei kanei poi, naote ho, ima hesah u hen lang hile, tua Sasang birthday jong hi, aman asei doh um nalai. Hichun in lutna a, in lopna a, dinga chu hung um kahi. Tuni tah a in kon mang kahung teitei ding ahi, tabang in nasah hi. Nasopi hon jong tuni hin khatcha jong jil ding atung doh poi, mi a dinga masa hi jongle. Kahung teitei ding kadam a, kahung teitei ding hita. Kei jong sangpi kot gam a seitu dia um kahi. Kahung ahin, kakipana jal a chu, tahsan kadam poi jongle, kakipana jal a chu hung kahi ti chu. Nini, mama te nupa hin tin, ka u teni hin tin, chule hung khom a mipi jouse het dinga chu gasei hin tin, ken jong kakipana jal in, kong ka in chu ti ni. Kipa umin, kipa thilpeh hung pe hihen lang, tilkhouna thusei ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, ikinlou u hi achaina lang hiding ahitan, ikinlou u hi tuhin kha jongle hin tu, jeh hin dei banga hi kimanchahna diu hi hahsa ding ahi jeh chun, hahsa hih jongle, ahung khom ho jouse akichaina chunga pan nasoh kei dingin avel a tilna kahin nei kit in, tuhin kipa thuseina phat eimanpeh diuvin Pa Sehkap phat ana peu hite. Ka um e. Ka um e le, i lim ka di chu na ni. Ni ha, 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 ni kha chu. Chuang kan ku ni. Hitabang chana. Ailunmang le, hin, ngailutna, in loupi tah asahna uva. Lui dai noi da hung kalsong ho jouse. Achaina a kasei hijongle, welcome speech na ba, kasei doh nom in. Program a hin tamtah nei min, ei kikou, ei hung kiche. Achaina chana pan hin hahsa tah ahi. Tunia tom ngai tah a, pang ho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Unoi dai noi a hung kalsong ho jouse chunga kipa thu sei uvin. Tuni hin, insung langa kona gasei doh nom chu. Achapa le mounu hi, tom ngai tah in kum 7 sung tabang. Sum le pai, kum khat khat a hol uva, ahin sah uva, ahile. Houlimna chu mitlhi lona kal a um ahi. Kipana tam ahi. Kin tah a mihao hon in asah uva, kum khat kum ni sunga building 40, 50 ahin chai ho khu. Kipana um jongle. Genthei tah maiya, neocha cha hin hol a, hin sah a, kihung chen chu anom ahi. Hichun hitobang chana, amani in loupi tah ahin lamdoh uva. Chuteng le adeh a, insunga dinga jong sah thei um tah, kipapi um tah thil ahin moldoh u hi. Kei jong pa hin dol in jong kipa thu kasei in, chuteng le hung khom ho jouse, tilkhouna jat chom chom nei seipeh uvin. Chuteng le taona ho le, chuteng le thilpeh tamtah jong nahin pe uvin, tua jouse a din, hung ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, ankong jong kisem ahin, ankong ho jong hi kitup tah a, hi dan dan a um soh kei dinga, insunga pa hin adol a, ken jong kahin kep nahiuve, chuti bol thei mo kangaidam u tin kakipah e. Ikin gon u hi, achaina hung hi ding ahitan, tua phat ikichai chai le, phat chaina le mipi ankong, taona imanpi diu Upa Onhao ana kigon tin, ama kigo jing lai in, tua hi kibol lou le, tehsepi le tehsepu hi potdoh ding ahitan, insung langa chat le ho in kipa thilpeh neokhat kahin bol nom uvin, nu le pa hung ding doh in tin, pon khat hin silpeh uving katin, nu taona jal a hiche tobang in ho kilamdoh thei ahi jeh in, Chongto Muki in nu le pa pon khat hin silpeh tin, ajole eiho mihemte ho a dinga poimo pen insunga ana manchah jing diu thilpeh khat kahin pe nom uvin, aban le Sanglen birthday lopna in U Mang le U Vah jong hin dinpeh pai leu kipa um inte. Thangsanglen umlou ham, anu neo teni in thilpeh ahin nei nom uvin. Hiche chan chu insung langa chat le hon abol thei sunga abol ahin tin. Tuhin phat chaina le ankong taona imanpeh diuvin Upa Onkhou phat ana pe taute. Ajeh chu houbung te phatna chu khat khat na kitom te ham, tia chu ana kigel ahi. Tuinung Christian Church Upa Lom hon jong Pa Khailunmang ahin sung mite tuni in lutna kin loupi tah iman u hi kahin kipapi uvin. Hiche apha le avatna mun mun a dong pai thei e. Atou khom jong um tau hite, bonchan ding u tin taona hin mang kate. Athahatna a eivengbit uva, aloupina eimapui jing u, eitia kikhel lou hing jing uva na um ka Pau Pathen Pakai. Khovah pha, nikho pha neimusah uvin. Tuni nikho hilai a kasopiu toh khompiu deitah Pa Khailunmang le insung mite, atu abe ajol kisa le la Pakai. Tuni nikho hiche in loupi tah neipeh uva, hondona kin gon ahin, kachapau Asang birthday kum 14 lhinna kipana kum neimusah u hi. Ahung kigong mong ta Pakai. Amun le aphat a neipui uva, nanga kahung kilhan ma bang uva, kitup tah a chai thei a neikoi jal uvin amasan namin theng kahin thangvah in ahi. Tahsa a kingailutna khat le khat hitobanga hi kitilkhouna ho hi tu le khonunga jong insung mi ho kah a aum peh a, kitoh le kicham, kikhotona in a aum jing a. Hita chu Pakai, nalhacha pu nan hon ma bang tah a, hiche lai insunga kona hi na Lhagao Theng thilbol theina vah hung langdoh ding jong nahenga katao u ahi. Pa, kachaho jal in namin theng kathangvah e. Mipi ahung khom ho neh dinga kisah lelna u, boina hahsatna ho ima umlou hel a, neh thei dinga nuidom tah jeh in jong na min theng ka thangvah in ahi. Keiho dinga kingailutna punjona sem ahi a, hitia chu tahsa le lhagao a hatna ahung hi theina dingin, nangin nei nekhompi, nei chahkhompi ding uvin, ka neh ka don ding ho jouse u hi na khut thenga kahin lhan in ahi. Ijakai in neite na suhmang ho na mi lungsetna atamjo a hin le dingin jong na henga ka taopi in ahi. Loupina, choina nangma hung changin, ijakai mihem hin abol thei, asei thei, seival, na lunglhai louna, agelkhom na lungsetna eingaidam ding uvin, tu le khonung chan geiya, hiche Emmanuel na umpina hi nangman hin chan jing tauvin tin, athisan theng tah a eithatto na Chapa Pakai Jesu Christa minin ka taovin ahi. Amen. Tua hi an neh phat hitan, koitabang vohsa nelou um ahile bongsa kihon in. Ankong kilah soh kei tin, eima hithei bang banga ne soh kei dingin mipi ho jouse kahin temin ahi. Hiche laiya tou ho, amai laiya tou ho. Tuchan eipui lim bang ka bel Pakai nahi. Ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan eipui eiveng Pathen, na phatna le nei khohsahna akidang e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Lamsuh lamto a neitu in neikai jing e. Gulse tangse lah a eiveng nangma nahi. Thina theimun tamtah lah a eiveng bina, O ka Pakai, neipui hoina akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna ka lhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga ka chan jou ding ima umlou. Ipi ka him, O ka Pathen, ka insung mi ima hilou. Ichan chana neipui hoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, ichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, Thilma jousea Pathen in eipui le jing nai, lunggel le natohna jousea Pathen in eipui le jing nai. Pathen in eipui le jing nai, ama khut tah in eikai le. Aseijui tahsan kichen ta, hinge eipui le jing jin. Lungjin lungdon nathoh lelna, gentheina neibom jing jongle, avan thupha hinna thu chun eipui len eilhem lungmong e. Pathen in eipui le jing nai, ama khut tah in eikai le. Aseijui tahsan kichen ta, hinge eipui le jing jin. Hahsa toh in nom toh jongleng, tui hat le tui nem pal jongleng, Eden hon nom a leng jongleng, Pathen in eipui le jing nai. Pathen in eipui le jing nai, ama khut tah in eikai le. Aseijui tahsan kichen ta, hinge eipui le jing jin. Kathi teng keima Pathen in Jordan lui eipui galkai ding, van in noma cheng jing tange. Olmo lou aman eipuina. Pathen in eipui le jing nai, ama khut tah in eikai le. Aseijui tahsan kichen ta, hinge eipui le jing jin. Hinge eipui le jing jin. Kei phat vanga kachan jou ding ima umlou. Ipi kahim, O ka Pathen, ka insung mi, ipi lhun theina Pathen nang jal ahi.